8. fundur á framhaldsþingi Kirkjuþings 2019 settur. Ég býð ykkur öll hjartanlega velkomin hingað og eins og þið vitið þá átti þessi fundur að vera í mars en vegna COVID þá urðum við tvisvar að fresta framhaldsþinginu en nú því framhaldið og vonandi gengur það bara vel og í kjölfarið verður svo Kirkjuþing 2020 sett á laugardaginn. Ég ætla að biðja kjörbréfanefnd að taka til starfa og bið formann kjörbréfanefndar að kalla kjörnefndina til sín og á meðan gerum við fundarhlé. Þú mátt taka byrjuna.
Fundi framhaldið, kjörbréfanefnd hefur lokið störfum og kemur nú með sitt álit og ég gef formanni kjörbréfanefndar orðið, það Steindór Haraldsson, gjörðu svo vel. Forseti, kjörbréfanefnd hefur komið saman og tók fyrir 2 kjörbréf þeirra Hermanns Ragns Jónssonar sem annar varamaður í Eyjafjarðar- og Þingeyjarsýslu fyrir leikmenn og Þuríðar Bjargar Víum Árnadóttur sem annar varamaður Víðra í Hóla kjördæmi eða Hólastifti. Kjörbréfanefnd samþykkti þessi kjörbréf og undir að skrifa Steindór Haraldsson, Árný Ingimarsdóttir, Hreiðar Örn Zoga og Arna Grétarsdóttir. Ég legg til að þetta verði samþykkt. Þá ber ég upp tillögu frá kjörbréfanefnd, þeir sem geta samþykkt, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á mótið, þau eru samþykkt samhljóða og býð þau hjartanlega velkomin til kirkjuþings. Nú mun biskupinn okkar og Agnes M. Sigurðardóttir leiða okkur í bæn og helgistund. Gjörðu svo vel, Agnes. Komið sæl. Við ætlum að syngja hérna þennan sálm sem númer 835 og hérna upp á veggnum. Við ætlum að syngja þannig að við ætlum fyrst að syngja fyrsta versið og svo les ég boðskapinn, Guðspjallið sem við syngjum svo eftir það. Og svo kemur bæn og Faðir vor og síðan síðasta versið. En við ætlum að byrja sérst á fyrsta versinu þarna. Boða við megum, undir friði og réttlæti heimi. Heitan boðskap boða við megum, undir friði og réttlæti heimi. Trú og kærleik, það sigur hins góða á jörð. Trú að lesa úr Lúkasarguðspjalli, úr kafla 24, sem sagt Jesús upprisinn þar og þá tekur við næsta saga í þeim kafla sem Emmausfarana og ég ætla að lesa hana. 2 þeirra fóru þann sama dag til þorps nokkurs sem 60 skeiðrúm frá Jerúsalem og heitir Emmaus. Þeir ræddu sín á milli allt þetta sem gerst hafði. Þá bar svo við þeir voru að tala saman og ræða þetta, að Jesús sjálfur nálgaðist þá og slóst í för með þeim. Augu þeirra voru svo blinduð að þeir þekktu hann ekki og hann sagði við þá, hvað það sem þið ræðið svo mjög á göngu ykkar? Þeir námu staðar daprir í bragði og annar þeirra Kleófasa nafni sagði við hann, þú ert víst sá eini aðkomumaður í Jerúsalem sem veit ekki hvað þar hefur gerst þessa dagana. Hann spurði, hvað þá? Þeir svörðu, þetta Jesú frá Nasaret sem var spámaður, máttugur í verki og orði fyrir Guði og öllum mönnum. Æðstuprestar og höfðingjar okkar létu dæma hann til dauða og krossfestu hann. Við vonuðum að hann væri sá leysa mundi Ísrael, en nú 3. dagur síðan þetta bar við. Þá hafa og konur nokkrar úr okkar hópi gert okkur forviða. Þær fóru árla til grafarinnar en fundu ekki líkama hans og komu og sögðust jafnvel hafa séð engla í sýn sögðu hann lifa. Nokkrir þeirra sem með okkur voru fóru til grafarinnar og fundu allt eins og konurnar höfðu sagt, en hann sáu þeir ekki. Þá sagði hann við þá, skilningslausu menn, svo tregir til að trúa því öllu sem spámennirnir hafa sagt fyrir
Átti ekki Kristur að líða þetta og ganga svo inn í dýr sína? Og hann byrjaði á Mósi og öllum spámennunum og útlagði fyrir þeim það sem hann ritað í öllum ritningunum. Þeir nálguðust nú þorpið sem þeir ætluðu til, en hann lét sem hann vildi halda lengra, og þeir lögðu þá fast að honum og sögðu: Vertu hjá okkur, því að kvölda tekur og degi hallar. Og hann fór inn til að vera hjá þeim, og svo bar við hann satt til borðs með þeim, að hann tók brauðið, þakkaði Guði, braut það og fékk þeim. Þá opnuðust augu þeirra, og þeir þekktu hann, en hann hvarf þeim sjónum. Og þeir sögðu hvor við annan: Brann ekki hjartað í okkur meðan hann talaði við okkur á veginum og lauk upp fyrir okkur ritningunni. Þannig hljóðar orðið og Guðspjallið, og þá syngjum við næstu 2 versin. Þetta Guðspjall sem gaf okkur Kristur, gefur fátækum nýtt líf og fögnuð. Þetta Guðspjall sem gaf okkur Kristur, gefur fátækum nýtt líf og fögnuð. Og trú og kærleik, þar sigur hins góða á jörð. Og trú og kærleik, þar sigur hins góða á jörð. Þetta Guðspjall sem gaf okkur Kristur, gefur þrælum og fjötruðum frelsi. Þetta Guðspjall sem gaf okkur Kristur, gefur þrælum og fjötruðum frelsi. Og trú og kærleik, þar sigur hins góða á jörð. Og trú og kærleik, þar sigur hins góða á jörð. Með þeim boðskap sem boða við eigum, boða þíninu fjáðu og smáðu. Með þeim boðskap sem boða við eigum, boða slíkinu fjáðu og smáðu. Með trú og kærleik, þar sigur hins góða á jörð. Með trú og kærleik, þar sigur hins góða á jörð. Og við skulum biðja. Að góði Guð, við þökkum þér fyrir orðið þitt, við þökkum þér fyrir allar sögurnar sem segja frá reynslu mannana. Við biðjum þess að við fáum að orð þitt fá einnig snert okkur og við fáum að sjá þig og þekkja þig, drottinn Guð. Já, við felum þér kirkjuþingið og allt sem framfer hér þessa dagana. Við biðjum þess að allt fari fram samkvæmt þínum helga vilja. Við biðjum þess að við hvert og eitt okkar fáum talað og tekið ákvarðanir samkvæmt þínum helga vilja. Já, drottinn, við felum þér allt okkar og alla okkar í bæninni sem þú kendir og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Drottinn blessaðu og leiddu í Jesú nafni. Amen. Fyrir tekið 4. mál á þingskjali 66 til síðar umræðu, það er nefndarálit við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði, nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum, flutt af löggjafarnefnd og framsögumaður er Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út til máls.
Forseti, ég flyt nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði með síðari breytingum. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið. Lagt til að Ás, Langholts og Laugarnes prestaköll Reykjavíkur prófastsdæmi vestra sameinist í eitt prestakall, Laugardals prestakall. Biskupafundur sendi sóknarnefndum og prófasti tillöguna til kynningar 3. september 2019. Umsögn barst frá sóknarnefnd Langholts sóknar sem styður í meginatriðum framkomna tillögu biskupafundar sameiningu Ás, Langholts og Laugarnes prestakalla í eitt nýtt Laugardals prestakall. Sóknarnefnd leggur áherslu á það ef tillagan nái fram að ganga að fagleg sjónarmið verði látin ráða við val á nýjum sóknarpresti og gætt verði að jafnrétti kynjanna. Í fundargerð biskupafundar frá 9. október 2019 kemur fram að í hinu nýja prestakalli þjóni sóknarprestur og 3 prestar. Nefndin bendir á mikilvægi þess að tekið verði tillit til vígslualdurs, menntunar og annarra reynslu, svo og jafnréttisáætlunar kirkjunnar við mat á því hver verði sóknarprestur sameinaðs prestakalls. Gert ráð fyrir að sameiningin öðlist gildi 1. október 2020. Löggjafarnefnd leggur til að tillagan verði samþykkt. Stefán Magnússon satt hjá við afgreiðslu málsins og undir þetta ritar meirihluti löggjafarnefndar. Orðið er laust 64. mál og það fyrst búin að biðja orðið, það Agnes M. Sigurðardóttir biskup og tekur hún nú til máls og síðan Guðmundur Þór Guðmundsson. Forseti, takk löggjafarnefnd fyrir vinnuna ykkar og sem ég að sjálfsögðu styð að sameiningi fari fram. Það mín bjargfasta sannfæring og trú að sameining prestakalla skili góðu fyrir kirkjuna og þjónustuna, boðunina og bænina og það finnst mér mikilvægt. Hins vegar vil ég nefna það að þar sem ég hef heyrt mæla gegn því að sameining prestakalla fari fram sé það að það sé svo dýrt, það hækki svo laun prestana og það vitnað þá í úrskurð kjararáðs frá desember 2017 þar sem talað einingar og fjölda eininga miðað við fjölda sókna og sóknabarna og það eins og alltaf túlkunaratriði þegar maður les texta. Þýðir þetta að hver og einn prestur hækki og fái svo margar einingar eða þýðir það að hið nýja prestakall fái einingarnar sem skiptast á milli prestana? Svo vil ég geta þess að úrskurður kjararáðs þessi sem ég var að vitna til að hann ekki lengur í gildi núna frá með 1. janúar síðastliðnum. Þannig að ég vildi bara koma þess á framfæri hér að ég held að það sé handavinna að finna út úr því að þetta auki ekki mjög kostnaðinn. Og við getum ekki, það það sem ég vil koma framfæri hér, takk. Til máls tekur Guðmundur Þór Guðmundsson og orðið laust. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, mig langar aðeins að bæta í þetta sem að biskup orðaði hérna áðan varðandi kostnað af sameiningum prestakalla. Það hafa náttúrulega breyst verulega aðstæður í þjóðfélaginu frá því að við komum saman síðast og orð dagsins og skipun einfaldlega hagræðing, niðurskurður, kostnaðarlækkun allstaðar þar sem þessi kostur. Síðast í morgun vorum við á biskupsstofu að ræða ýmsar hluti og leiðir. Þetta mjög vandmeðfarið og viðkvæmt og maður reynir ef þetta lengstu lög að verja það að fólk hafi störf. Nú, við höfum til dæmis á biskupsstofu sett á yfirvinnubann, svo dæmi sér tekið og menn rauninni þannig séð að þá óbeint að taka á sig launalækkanir því að vinnukröfurnar minnka ekkert. Þær hafa nú frekar aukist ef eitthvað á þessum tímum. Ég áreita það sem að biskup sagði að úrskurður kjararáðs ekki í gildi. Sá sem ætlar sér núna eftir til dæmis við sameiningu að byggja rétt á úrskurðunum, það gæti verið dálítið álita mál og jafnvel flókið að
vísa í heimild sem í rauninu er ekki gildi. Hitt vil ég þó segja að við höfum að sjálfsögðu virt úrskurðin í allri framkvæmd og engum presti hefur verið gert að þola breytingu á sínum kjörum og meira að segja var þetta túlkað á þann hátt að það var samþykkt vísitöluhækkun á laun 1. júlí síðastliðinn, þannig að það sannarlega búið að reyna að leggja jákvætt til málan ef svo má segja, en það var í raunin ekki skylt að afgreiða þessa hækkun, en það var ákveðið að gera það. Það er þannig að við þessar sameiningar flestar þá að þetta á að þýða jöfnun á þjónustubyrði og betra starfsumhverfi hlutaðeigandi presta og jafnvel í flestum tilvikum eins og við sjáum í fosforsprestakalli þá á þjónustubyrðin að minnka. Þess vegna er kannski dálítið erfitt að hafa mjög mikla samúð með því að menn stórhækki í launum þegar slík breyting öðlast gildi. Og við höfum rætt þann möguleika að menn haldi einfallega óbreyttum launum við þessar sameiningar vegna þess að úrskurðurinn er ekki gildi. Við myndum væntanlega dreifa einingunum á prestakallið, ekki á einstaklingana sem þjóna. Og ef að þetta yrði talin leið sem ekki er tæk, þá gæti orðið þetta fara þá leið einfallega að draga úr vígðri þjónustu með hugsanlega breytingum á starfshlutfalli, með frestun auglýsinga og ráða ekki störf sem losna. Þannig að heildarkostnaðurinn aukist ekki. Við tökum þetta mjög alvarlega á biskupsstofu og ég veit að sjálfsögðu að öll yfirstjórn kirkjunnar, kirkjuráð, forsæti og forsætisnefnd, það taka þetta allir mjög alvarlega, það sem við erum að fást við og sigla inn í. Þannig að ég tel, og samviska mín er ekki, mér finnst ekki endilega, menn eigi einhverja siðferðilega kröfu að fá miklar launahækkanir þegar aðrir eru að taka jafnvel á sig launalækkanir. Við það eitt að fara í sameiningu prestakalls og jafnvel að fá þægilegra starf og minni þjónustubyrði. Ég vildi bara reyna að skýra þetta betur fyrir ykkur og eins og ég segi, það hefur verið lögð áhersla á það sem forseti kirkjuþings sagði við samþykkt viðbótarsamningsins og kynnt var bréflega öllum að auðvitað er reynt að hafa þetta þannig að menn finni sem allra minnst fyrir því að þessar miklu breytingar á kerfinu sem áttu sér stað bæði 1. janúar við breytingum á lögum og gildistöku viðbótarsamnings að fullu en ekki síður 30. júní síðastliðinn klukkan 3 nótt þegar Alþingi samþykkti enn og aftur frekari breytingar á þjóðkirkjulögum, lögum útfararkostnað og annað. Og það má benda á það hér að lokum að hér er mál á þinginu, þar að segja því þingi sem fer í hönd, kirkjuþingi 2020 til 21, þar sem er leitast við að bæta prestum upp það tap, ef svo má orði komast, sem að þeir urðu fyrir við það að greiðsluskylda kirkjugarða vegna útfararþjónustuð presta, hún var numin brott, án þess að gefin væri nokkur kostur á aðlögun eða umhugsun nýtt kerfi og því er svo til að koma. Ég vildi bara segja þetta og varpa þessu hér fram til upplýsinga og þetta sem ég hef hér sagt og væntanlega biskup líka, þetta á við öll sameiningamálin. Til máls tekur Steindór Haraldsson og orðið er enn laust. Forseti, ég hjó eftir því í máli biskups að prestar ættu ekki að hækka í launum og forseti eða biskup sagði að kjaradómur hafi verið felldur út og sé ekki lengur starfandi. Ég veit ekki það, það stendur þannig í mér að það hafi verið samþykkt að breyta engu varðandi kjör presta fyrir en það er ákveðið. Það er ekki hægt að segja hér hver sem það er, hvort sem það er biskup eða forseti eða ég eða einhver annar, ég vil ekki að þetta sé svona. Það er ekki nóg. Þetta hlýtur að fara eftir einhverjum reglum með hvað hætti hlutinir eru.
það er ýmislegt sem að, sko, ég hef tekið sjálfur persónulega og löggjafarnefnd hefur yfir höfuð verið í ákvæð út í þessa sameininga á prestaköllum og það er fullt af smáatriðum sem menn geta hengt sig í og það er oft þannig. En þegar það er verið að tala um að það þurfi að gæta þess að fært í stílinn sem fagleg sjónarmið, þá er átt við það væntanlega að þeir sem að ranka stofar, ef fyrir ekki orðalagið, í mati matsnefndar, að þeir séu í forgangi. Ég tel mikilvægt á þinginu sem er komandi að það verið tekin alveg alvarleg umræða það hvort að við erum virkilega ennþá undir stjórnsýslulögum eða ekki. Ég veit ekki betur en að prestar séu ekki lengur undir þeim. Ég skil það þannig. Þannig að það verður þá framtíðin að leiða í ljós þegar að við förum í að ræða nákvæmlega það annarkvæmt með skipun nefndar eða hvernig sem við höfum okkur í því að ræða almennt kjör presta og því að það sem er núna, þetta er eins og í lausu lofti og ég hef skilað þannig að síðasti úrskurður sem að kjaradómur felldi til presta að hann verði látið standa þangað til annað verður ákveðið. Ég hef ekki séð neitt annað ákveðið hér á kirkjuþingi og ég sé ekki að neitt annan vettvang en kirkjuþing til þess að ákveða það. En það er alveg gríðarlega mikil breyting sem við stöndum frammi fyrir í samskiptum prestsembættanna við þjóðkirkjuna og það verður að leysa það í góðri sátt. Það er bara mjög nauðsynlegt að mínu viti en það við stöndum þarna frammi fyrir ýmsu og við erum núna að samþykkja þetta er náttúrulega, við erum bara að klára árið í fyrra, þetta er allt svo óvenjulegt, þetta er 2019 og þess vegna fannst mér persónulega og ég var ekki að kasta þessu neitt fram til nefndarinnar, ég bara er að segja þetta, það verður að samþykkja þetta eins og þetta kom fyrir augu okkar í fyrra en ég vildi koma því á framfæri að ég sé ekki að prestar séu undir einhverju öðru heldur en þeim samningum eða þeirri ákvörðun sem kjararáð tók áður en það hætti. Takk fyrir. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og síðar Agnes Sigurðardóttir. Forseti, bara árétta að biskupafundurinn stendur heils hugar að þessari tillögu sameiningu í Laugardalnum eins og öðrum tillögum sem eru komnar fram hér á þinginu. En það eru nýju vangaveltur í tengslum við sameininguna varðandi kostnað eru vangaveltur sem að ég er ekki sammála og stangast algjörlega á við mína sannfæringu. Ég tel að almenn túlkun á almennu vinnurétt í landinu sé þannig að fólk búi við kjarasamninga, hver sem hefur gert þá á hvaða tíma sem það þangað til nýjir samningar hafa tekist. Þetta er svona bara grundvallar sjónarmið í mínum huga sem gamall verkalýðsforingi og einmitt formaður prestafélagsins á þeim tíma þegar við sömdum við kjararáðum þennan úrskurð sem er leiddi fram ýmsar breytingar á kjörum prestana á sínum tíma. Og ég myndi ekki vilja taka þátt í því, vil ekki taka þátt í því sem vinnuveitandi prestana og stuðningu við prestani þeirra þjónustu að fara af stað núna á þessum tíma þegar að launanemndin er byrjuð að starfa innan kirkjunar
og prestafélagið með sína launanefnd á móti gengur til samninga við kirkjuna. Ég myndi halda að þessi vangaveltur og ég efast orð lögfræðingsins og hef ekki séð það álit og það fylgir heldur ekki með þessu gögnum og lá ekki fyrir á fundi biskupana síðast að kjararáðsúrskurðin sem slíkur sé fallin úr gildi. Það stangast algjörlega á við skilning minn á almennu vinnurétti í landinu og við hljótum að þurfa að fara landslögum með það. Þau kjör sem við höfum eru í gildi og okkur ber að fara eftir því nema við viljum fara að taka upp alls konar vinnubrögð sem hafa verið að ríðast sér til rúms í kjarasamningum og deilum nýverið þar sem að menn neita allra bragða og ráða utan samningsborðsins, ef ég hægt að segja svo. Og þetta er eitthvað sem að ég held að við ættum ekki að fullyrða nema að betur athuguðu máli. Og nýtúlkun á þeim kjörum sem að prestarnir hafa liggur ekki fyrir en aðrar forsendur fyrir sameiningunni eru miklu veigameiri og þær eru traustar og þær eru til þess að efla kirkjustarfið í þessari stóru heild sem Laugardalurinn er. Og aðrar tillögur sem eru lagðar fram hérna á þinginu eru líka þannig að þær eru til að efla kirkjustarfið, auka samstarf prestana og sóknarnefndana á algjörlega nýjum grunni. Og þarna erum við að fá fram miklu verðmætari hluti heldur en svo að við getum verið að spilla þeim í einhverju kjaradeilu. Og ég held að við ættum að halda okkur við megin markmið og megin ávinning af sameiningunni. Og ég bara árétta það sem að biskup Íslands sagði hérna áðan að það hefur ekki verið gerð alvarleg athugasemd við tillöguna eða mótmæli gegn henni og mæli heilsugar með henni. Takk. Til máls tekur Guðrún Karls Helgadóttir. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Forseti, mér finnst svolítið erfitt að heyra þennan tón hér í upphafi. Við erum að byrja og það er strax komin ákveðin tónn í þetta sem mér finnst ekki vera góður. Hér er sagt að fjárhagsstaðan sé slæm. Við erum samt búin að vera svo góð að borga ykkur prestunum þar sem að búið að semja Það dregið úr þjónustu sumstar því við erum búin að vera svo dugleg. En þegar samt að taka okkur kjaraskerðingu, ekki vera að biðja á mikið. Það er ekki búið að semja við presta eftir að breytingarnar voru gerðar. Það var ákveðið og samþykkt að kjörin yrðu þau sömu þar til annað yrði ákveðið og því er mjög vont að byrja nánast fyrstu ræðun á þessu þingi að næstum því að hóta okkur að það verið dregið úr kirkjulegri þjónustu, störfin minnkuð og annað ef þið ætlaði að fara að gera kröfur eitthvað. Mér finnst þetta ekki gott og mér langar til að við svona reynum að gera þetta svolítið betur saman. Og svo var notað þetta með að það var greiða prestum, bæta prestum tap vegna innheimtu útfarakostnaðar og það kostar svo mikið, þannig það má ekki, við skulum, ég heyri þetta svolítið svona, að það skulum ekki vera að biðja þá hærri laun líka, eða kannski bara réttlát laun, eða það sem búið var að semja Það er síðan okkar ákveða, ætlum við að taka úr okkar eigin potti til að borga þennan útfarakostnað við innheimtu útfara. Þetta er nefnilega okkar eigin pottur. Við erum ekkert í raun og veru er þetta engin hagræðing. Við erum bara að taka þetta af okkar í staðinn fyrir að til dæmis að prestar bara sjálfir greiði fyrir þessa innheimtu eða að þetta verði lagt ofan á innheimtuna. Mér finnst það mál ekkert alveg sjálfsagt. En það vígslubiskup segir að biskupafundur standi með þessari tillögu og það hlýtur að vera það sem skiptir máli hér.
Það má ekki fara að ákveða það strax að kjörin verði ólík í ólíkum prestaköllum, að til dæmis það verði lægri laun hjá þeim sem starfa í Laugardalnum en þeim sem í Grafarvogi af því þau komu seinna. Heldur þurfum við væntanlega þegar búið að fara yfir þessar tillögur og samþykkja þessar sameiningar að þá þurfum að skoða málin í heild, ekki með einhverjum hálfgerðum hótunum. Þetta er svolítið óþægilegt. Því held ég að við verðum að hugsa þetta betur og ekki að það öll prestastéttin óörugg sína framtíð og sín launakjör og það líka annað starfsfólk biskupsstofu og við skulum hafa það í huga hér á þinginu að við séum ekki að einhvern veginn næstu því að hóta hvert öðru ef að þið hægið ykkur ekki vel þá lækkum við launin og drögum úr þjónustu. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, ég ekki á þessu máli löggjafarnefndar og það á þeim grundvelli að þetta kostar peninga eða kostaði peninga og kostar peninga þangað til annað kemur í ljós. Ég tel að við séum ekki í þeirri stöðu að gera skipulagsbreytingar sem þýða aukin útgjöld. Ég bara þar staddur í tilverunni, sko. Það má alveg halda því fram að öðru leyti ef við tökum fjármálun út fyrir sviga sem nú reyndar kannski ekki hægt að gera, en ef við gerum það nú samt, þá svo sem sé ég það alveg að þetta mikið hagræði, ekki síst hérna á þéttbýlissvæðinu. En hins vegar finnst mér bara að það þurfa að gera hlutina réttir í röð og ganga frá þessum málum hefði átt að gera það áður en að farið var af stað í þetta ferli. Og það að þessir forsendur sem sé sem ég ekki með. Það síðan annað mál. Þessar sameiningar prestakalla og væntanlegar á næstu árum að munu hafa verulega breytingar á strúktúr í kirkjunni og sem við erum ekkert þannig að ræða en þá. En það svo sem ekki akkurat málefni þessa máls, en umræðan hefur verið, finnst mér, dálítið tekin á jákvæða hliðinni, neikvæða hliðin ekki rædd og hort fram hjá henni. Og síðan hefur ekki, eins og segi, verið rætt verulega skipulagsbreytingar sem munu fylgja í kjölfarið á þessum málum svona almennt séð. En gott það í bili. Já, Arna Gretarsdóttir tekur til máls, gjörðu svo vel. Já, forseti, mér langar til þess að minna okkur kannski öll á það að þetta líklega stærsta stefnumótunarmálið sem biskupafundur hefur farið í núna síðustu árum. Biskuparnir, biskup Íslands og vígslubiskuparnir hafa farið í stefnumótunarvinnu við það að sjá hvernig prestsþjónustunni best varið í kirkjunni. Það þeirra hlutverk að dreifa starfskröftunum og það þeirra hlutverk að rýna þannig faglega í hlutina að vita það að í dag það þannig að það miklu betra að vinna í teymi heldur en einn. Það lengi þannig að í þessum 3 prestaköllum sem ræðir í þessari tillögu að voru einmennis prestaköll. Líklega komin hálf staða þarna inn í eitt þeirra til viðbótar. En þetta fjallar starfið, þetta fjallar boðunina
og mér langar til þess að við fókusunum þangað að hvernig er boðskapnum komið best á framfæri. Það er ekki með einmenningsprestaköllum, það er bara svoleiðis, heldur í teymi þar sem við vinnum saman, þar sem fólk sækir sér þjónustu til fleiri en eins, svo að álagið lendi ekki bara á einhverjum einum. Í þessum stóru prestaköllum þar sem að fjöldin er mikill og svo eins til þess að auka fjölbreytni þjónustunar. Þetta er grundvallaratriði og mér langar til þess að við fókusunum þangað. Við getum alveg gleymt okkur í alls konar umræðu kring. Hún er nauðsynleg líka, ég er ekki að gera lítið úr því, en við fórum vel í gegnum þetta í löggjafarnefndinni og við urðum sammála um það að þetta væri, það voru svona línurnar, ef ég man það rétt og fæ að draga saman með mínum eyrum, að þetta kæmi starfinu og boðunni best. Takk. Fleiri hafi ekki hvatt sér hljóðs og gef ég þá framsögumanni tækifæri á að taka til máls ef hún vill. Svo er ekki, þannig að þá ber ég tillöguna upp og það er 4. mál á þingskjali 4, það er tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði, númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum. Og þeir sem að geta samþykkt þessa tillögu gjöra svo vil gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti. Þannig hún er samþykkt með bara meiri hluta atkvæða, öllum greiddum atkvæðum. Fyrir tekið 5. mál á þingskjali 67, það er nefndarálit við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum. Hún er flutt af löggjafarnefnd og framsögumaður er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Ég les hér nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið. Lagt er til að Digranes og Hjallaprestakall Reykjavíkurprófastsdæmis eystra sameinist í eitt prestakall, Digranes og Hjallaprestakall. Biskupafundur sendi sóknarnefndum og prófasti tillöguna til kynningar 3. september 2019. Í fundagerð biskupafundar frá 9. október 2019 kemur fram að í hinu nýja prestakalli þjóni sóknarprestur og 2 prestar og hálft stöðugildi prests verður lagt til að auki. Nefndin bendir á mikilvægi þess að tekið verði tillit til vígslualdurs, menntunar og annarra reynslu svo og jafnréttis áætlunar kirkjunnar við mat á því hver verði sóknarprestur sameinaðs prestakalls. Gert er ráð fyrir að sameining öðlist gildi 1. október 2020. Löggjafarnefnd leggur til að máli verði samþykkt og Stefán Magnússon satt hjá við afgreiðslu málsins og undirskrifar meirihluta löggjafarnefndar. Orðið er laust. Skúli Ólafsson beðið orðið og tekur nú til máls. Forseti, við efndum til þingmálafundar núna á dögunum í Grafarvogskirkju og þar var Gunnar Sigurjónsson, sóknarprestur í Digranesskirkju á staðnum og mér langar svona aðeins að enduróma sjónarmið hans í þessu máli. Það var þungt í honum hljóðið og hann óskaði þess að fá meiri leiðsögn og handleiðslu í þessu tilviki og hefur svo sem sett fram einhverjar óskir fjárframlög til viðbótar því sem að hér hefur áður komið fram í umræðum viðbótar útgjöld en nefndin fjallaði nú ekki það sem slíkt en maður greindi á sjónarmiðum hans að það væri hægt að gera betur og ég hvet til þess þegar
þessar sameiningar eru að fara af stað sem við erum að samþykkja núna, að við reynum að setja af stað ákveðið ferli þar sem að prófastur eða fulltrúa biskupsstofu veitir ráðgjöf og aðstoð þannig að þetta gangi vel fyrir sig. Þetta eins og kom fram í máli bæði Guðrúnar og Örnu, þetta tímamóta breyting sem við erum að ganga í gegnum. Það eru auðvitað ýmsar spurningar sem vakna við þessa breytingu og það munu líka verða ágreiningsmál og vandamál sem að munu tengjast því þegar að einyrkjar eru farnir að vinna sem teymi. Og ég held að sé mjög mikilvægt og beini þeim tilmælum að við reynum að styðja þá einstaklingar sem að ganga í gegnum þetta ferli og svo með þeim hætti að það gæti þá orðið kannski þá enn frekari sameining, þannig að næst verði jafnvel farið út í það að sameina sóknir með aukinni hagræðingu. Til máls tekur Gísli Jónasson. Forseti, sem prófastur þá hlýt ég að taka til máls þetta mál því að þetta mikilvægt framfara mál í sjálfsög þessi sameining, nú eins og hefur nú komið fram hér svo sem áður í umræðu, þá hefur þessi sameining eiginlega farið fram í reynd, þar að segja að þessi tvö prestaköll hafa unnið náið saman nú vel á annað ár og samþætt starfið með ýmsum hætti og ég tel nú reyndar að það hafi verið mikið happ að svo skyldi vera þegar við lentum nú í þessu ástandi sem að korónuveiran leiddi til og þar lentu prestar í þessu prestakalli á vígsli í sóttkví út af ýmsum aðstæðum og önnur veikindi og það hefði bara orðið mjög erfitt ástand akkurat þarna ef að þetta samstarf hefði ekki verið komið til. Þannig að ég held að reynslan sé nú eiginlega að sýna það strax að þetta gæfur spor að sameina og ég er eindregið fylgjandi því að það verði haldið áfram á þeirri braut eins og hér hefur komið fram. Það má vera að það sé svona praktískir agnúar eins og það hvað eiga nú stöðugildin að vera mörg og hvað kostar og svo framvegis og það auðvitað svolítið slæmt kannski að það skul ekki vera alveg á hreinu þegar við erum að samþykkja svona tillögur. Ég var bara seinn á mér reyndar að biðja orðið í síðasta máli. Mér er nefnilega ekki ljóst að því að það stendur ekki í gamla þingskjalinu og það stendur ekkert í nefndarálitinu hvenær eiga sameiningarnar taka gildi. Það var að vísu kannski talað við birtingu eða eitthvað slíkt. Það stendur 1. júlí. Já. En þarna, já, ég er náttúrulega bara með gamla skjalið. Er komið nýtt skjal? Nei. En þarna, svo ég farið þá aðeins inn í þá umræðu sem hófst hérna fjármálin og kostnaðin, þá mér náttúrulega sem formanni fjárhagsnefndar alveg fullljóst hversu alvarleg staðan og við komum til með að ræða það á þinginu fyrir 2020-2021 og þar blasir í raun og veru við að við þurfum jafnvel að taka sársaukafullar ákvarðanir sem eru okkur alls ekki að skapi bara til þess að vera ábyrg í fjármálum og það auðvitað kannski svolítið erfitt að vera að ræða svona mál í skugga óræddra mála þar sem ekki búið að leggja fram hluti. Þannig að ég hafði nú svona hugsað mér einhvers konar Salómons tillögu hér það að það mætti kannski fresta þessum sameiningum til dæmis 1. febrúar þannig að það kemur þá ekki neina launahækkanir í byrjun ársins og þar með svo hljótum að vænta þess að það verði gengið frá einhverju samkomulagi
sko við presta um launakjörin. Það stendur náttúrulega til og eru tillögur það annar staðar en ég veit nú ekki hvort að ég að gera þetta neitt formlegri tillögu en ég styð hins vegar þessa sameiningu og það yrði náttúrulega stór slys ef að hún yrði ekki því að það myndi setja allt í harða lás því að í raun og veru hefur hún þegar átt sér stað. Þetta var nú bara það sem ég vildi segja. Til máls tekur Svana Helen Björnsdóttir. Forseti, ég tek undir með Skúla og Gísla Jónasinni. Ég var á þessum þingmálafundi sem að vitnað er í hér, þar sem að Gunnar talaði það hversu mikilvægt væri að samþykkja þetta mál, af því að sameiningin hefur raunverulega farið fram. Á þessum þingmálafundi voru líka fulltrúar frá Breiðholts, Fella og Hóla prestakalli og það varð umræða á þessum fundi reynslu sóknanna og þekkingu og baráttu og stjórnkerfi þjóðkirkjunnar. Sem sagt, við höfum oft talað það á kirkjuþingi að það sé mikilvægt að hafa sterkt og öflugt stjórnkerfi og hafa gæðakerfi. Við þekkjum það úr rekstri margar fyrirtækja og við kjósum gjarnan að eiga viðskipti við fyrirtæki og stofnanir sem eru með sterk gæðakerfi vegna þess að það þýðir að samskipti við alla aðila eru betri og skilvirkari og þetta á sérstaklega við okkur núna eftir breytingar þegar við erum orðin ábyrgari en áður í fjármálum að við þurfum að gæta að stjórnkerfinu og byggja upp þannig stjórnkerfi að við getum verið til hjálpar, tekið á móti upplýsingum, varðveittar og komið eins og áleiðis til annara sem þurfa á þeim að halda því að það greinilegt að fólk ofta að glíma við sömu erfiðleikana aftur og aftur og það kom fram á þessum fundi sem ég vitna til að það hefði, það er löngun eftir að fá að miðla reynslu og þekkingu og að hún verði varðveitt þannig að aðrir geti notið hennar og það er sömuleiðis eftirspurn eftir reynslu og þekkingu annara. Og þetta þýðir bara öflugra gott stjórnkerfi og mér langaði bara strax að fara að tala það hér. Þannig að við hugsum svolítið það með að við höfum þetta þing í gangi, hverju það breytti fyrir okkur. Að vera með skráð verklag alla hluti, vera með reglubundna rýni á hlutum, þar sem við erum að skoða hvað fyrir úrskeiðis, hver grunnorsökin og hvernig getum við bætt úr. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og ég spyr, vill framsögumaður taka til máls í lokin? Svo er ekki, þannig að þá er tillagan borin upp. Það er 5. mál á þingskjali nr. 5. Það er tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum. Þeir sem geta samþykkt tillöguna gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhverja móti, hún er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 9. mál á þingskjali 68, það er nefndarálit og síðar umræða við tillögu á starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum, flutt af löggjafarnefnd og framsögumaður er Heiðar Örn Sóeka Stefánsson og tekur hann út til máls. Ég flyt hér nefndarálit löggjafarnefndar með eftirfarandi mál. Það hljóðar svo. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið, lagt er til að Bólingavíkur, Holts, Ísafjarðar og Þingeyrar prestaköll Vestfjarðabýrfélagdæmi sameinist í eitt prestakall Ísafjarðar prestakall. Biskupafundur sendi sóknarnefndum og prófasti tillöguna til kynningar 3. september 2019. Prófastur Vestfjarðaprófasdæmis veitti umsókn sameiningu prestakallana en þar kemur fram að hann telur tillöguna skynsamlega. Aukið samstarf og samvinna presta
muni stuðla að bættri þjónustu prestana og efla kirkjustarf á svæðinu. Þá muni þetta veita möguleika á því að jafna starfsálag. Hann telur presta á svæðinu vera vel í stakk búna til þess að vinna saman og útfæra þessar tillögur. Í fundargerð biskupafundar frá 9. október 2019 kemur fram að hinu nýja prestakalli muni þjóna sóknarprestur og 3 prestar. Nefndin bendir á mikilvægi þess að tekið verði tillit til vígslualdurs, menntunar og annarra reynslu svo á jafnréttis áætlunar kirkjunar við mat á því hver verði sóknarprestur sameinaðs prestakalls. Gert ráð fyrir því að sameiningin öðlist gildi 1. október 2020. Löggjafarnefnd leggur til að þessi tillaga verði samþykkt og undir hana skrifa Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Arna Grétarsdóttir, Axel Árnason Jarvik, Bryndís Malla Elídóttir, undirritaður Hreiðar Örn Sóaka Stefánsson og Skúli Ólafsson. Þess má geta fram að Hildur Inga Rúnarsdóttir, Steindór Haraldsson og Stefán Magnússon sátu hjá við afgreiðslu málsins. Til máls tekur Steindór Haraldsson og orðið laust. Forseti, eins og ég sagði áðan þá ég almennt hlynntur þessum sameiningum og gef því atkvæði mitt. Hér mér hins vegar alveg grein fyrir því eins og kom fram í máli fólks hér áðan að þegar það verið að gera svona sameiningar og allar breytingar sem gerðar eru yfirleitt í skipulagi, það þarf alltaf að slípa þær til og það ekkert óeðlilegt við það. Það kom alltaf upp einhver mál sko því að nú þetta öðruvísi, nú eru fleiri að starfa saman og eitthvað svona og það ekkert óeðlilegt við það að einhver mál kom upp sem þarf að leysa úr og slétta og svona. Og það er bara verkefni sem að fólk tekur að sér og ef að biskupsstofa eða yfirstjórn kirkjunnar getur einhverjum hætti eins og séra Gunnar Sigurðsson hefur í að veita einhver aðstoð til þess, þá finnst mér það sjálfsagt. En það er nú annað mál. Þið sjáu það að þarna sit ég hjá og af hverju sit ég hjá? Ég hef tekið þá línu að ef það er einhver minnsti vafi á því að sóknir eða heimafólk sé ekki algjörlega upplýst og algjörlega sátt við það sem að þessar tillögur, þá gef ég þeim ekki atkvæði mitt. Það er bara svo lína sem ég tek. Og þarna hef tilfinningu mjög sterka og reyndar veit það að það er svona óöryggi í heimafólki. Ég bendi á það að Hildur Inga Rúnarsdóttir situr hjá líka og hún er prestur á svæðinu. Og það má vera að það sé búið að kynna þetta en það skiptir máli hvernig kynning fer fram. Og við þekkjum það í þjóðkirkjunni að þar er starfandi trúfast fólk, venjulegt fólk og það kannski áttar sig ekki alveg á því og gerir sig ekki grein fyrir því hvað hefur þetta í för með sér, hvernig breytist hjá okkur og svo framvegis. Það þarf að fara rosalega vel í gegnum þetta og ég er samfærður að það má gera mikið betur í því fyrir vestan. Ég er alveg samfærður það að meðan að það er alveg hægt að færa sterk rök fyrir því. Fólki fyrir vestan, það hefur svona tilfinningu fyrir því að þetta sé upptakturinn í að fækka prestum. Það hins að verið sagt skýrt og skorinort að svo eigi ekki að vera. Maður hefur tilhneigingu til þess að líta 5 til 10 ár fram í tíman engu að síður og sjá hvaða afleiðingar þetta getur haft. Ég geng með það algjörlega með opin augun með það að þegar prestaköllum hafa verið stækkuð nánast upp í það sem að gömlu prófastæmin voru, þá er óskynsamlegt að halda því fram að þetta sé ekki afleiðing.
Það er bara óskynsamlegt. Það er bara þannig. Og það þykir að lemja hausnum í steinin með það, sko. Ég er bara alveg sannfærður um það. Það getur verið allt annað fólk sem er komið í okkar stöður. Annar biskup, annað fólk. Við getum ekki tekið ákvarðanir svona, sko, með það fyrir augum að það sé alltaf þetta sama fólki. Það er komið sér nýtt fólk og það kemur nýr maður þarna og þarna og þarna. Það komið upp nýjar áherslur og það er leitað eftir hagræðingu sem er eðlilegt. Það þótti hérna í gamla daga þegar sóknir voru skipulagðar, það væri hæfileg sókn þar sem prestur kæmist ríðandi heimanna frá sér í messu og heim aftur sama daginn. Það var hæfileg sókn. Og við erum pínulítið á þessum stað ennþá. Og ég held að sko einingarnar okkar hljóti að stækka. Ég held að hljóti að vera þannig. En það er mjög mikilvægt að það sé gert þannig að í eins góðri samvinnu við þá sem eru heima, sem við köllum heimafólk eins og mögulegt er. Ég hefði viljað sjá þessa sameiningu sem ég er sannfærður um að verður lögð meiri vinna með fólkinu í héraði. Þess vegna sit ég hjá við þessa afgreiðslu. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og síðari umræðu er þá lokið og gengur verður til atkvæðagreiðslu og það er 9. mál á þingskjali númer 9 og það er tillaga á starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum. Þeir sem geta samþykkt tillöguna gjöra svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Einhver á móti. Hún er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 11. mál á þingskjali 11. Það er tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum og það er flutt af biskup Íslands, framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir. Já, þessi tillaga var sem sagt sameininguna í Húnavatnssýslunni og biskupafundur ákvað á fundi sínum þann 10. ágúst síðastliðinn að þetta mál yrði dregið tilbaka á þessu kirkjuþingi. Ástæðan er sú að heimamenn voru ekki tilbúnir í þessa sameiningu og það er okkar stefna að vera ekki að þvinga sameiningu í gegn ef heimamenn er ekki tilbúnir í slíkt. Þannig að málið er dregið tilbaka. Fyrir er tekið 12. mál á þingskjali 69. Það er síðari umræða. Nefndarálit við tillögu á starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 frá 2007 með síðari breytingum flutt af löggjafarnefnd og framsögumaður er Arna Grétarsdóttir og tekur hún út í máls. Forseti, ég flyt hérna nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingu og starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 árið 2007 með síðari breytingum. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið. Málið fjallar tillögu biskupafundar sameiningu Akureyrar og Laugalandsprestakals í eitt prestakall, Akureyrar og Laugalandsprestakall. Biskupafundur sendi sóknarnefndum og prófasti tillöguna til kynningar 3. september 2019. Umsagnir bárust frá almennum safnaðarfundi allra sókna í Laugalandsprestakalli og sóknarnefnd Saurbæjarsóknar og safnaðarfundi Akureyrarsóknar sem haldinn var á árinu 2018. En þá var tillaga biskupafundar kynnt fyrst.
Ekki bárust umsagnir eftir að tillagan var kynnt aftur á árinu 2019. Fram kemur í fundargerð biskupafundar frá 9. október 2019 að hinu nýja prestakalli muni þjóna sóknarprestur og 2 prestar. Í brefi frá prófasti Eyjafjarðar og Þingeyjar prófastemmis, dagsett 20. september síðastliðinn, kemur fram að góð sátt sé nú sameiningu prestakallana meðal sóknarnefndana beggja prestakallana. Bréf þetta fylgiskjal með nefndarálitinu. Nefndin bendir á mikilvægi þess að tekið verði tillit til vígslualdurs, menntunar og annar reynslu svo og jafnréttisáætlunar kirkjunnar við mat á því hver verði sóknarprestur sameinaðs prestakalls. Gert ráð fyrir að sameiningin öðlast gildi 1. október 2020. Löggjafarnefnd leggur til að tillagan verði samþykkt. Stefán Magnússon sat hjá við afgreiðslu málsins og undir þetta rita meirihluti löggjafarnefndar. Takk. Þá orðið gefið laust ef ykkur vill taka til máls. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og umræðið þá lokið. Gengið verið til atkvæða 12. mál á þingskjali nr. 12. Það tillaga starfsreglum með breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum. Þeir sem geta samþykkt þessa tillögu gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti. Samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 13. mál á þingskjali nr. 13, það tillaga af starfsreglum með breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum og hún flutt af biskup Íslands og framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, já, þessi tillaga liggur hér fyrir og á hinu sama fundi og ég gat áðan á biskupafundi þann 10. ágúst síðastliðinn þá var ákveðið að draga þetta mál einnig tilbaka og af þeirri sömu ástæðu og síðast þegar ég kom hér upp að okkur fannst ekki heimafólk ekki vera tilbúið til þess að svo stöddu. Þannig við ákváðum að draga þetta tilbaka. Fyrir tekið 14. mál á þingskjali 70, það síðar umræða og það nefndarálit við tillögu á starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum, flutt af löggjafarnefnd og framsögumaður Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt nefndarálit við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði með síðari breytingum. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið. Tillagan fjallar Selfoss og Eyrarbakka prestaköll, Suðurprófasdæmi, sameinist í eitt prestakall, Árborgar prestakall. Biskupafundur sendi sóknarnefndum og prófasti tillöguna til kynningar 3. september 2019. Í fundargerð biskupafundar frá fundi 9. október 2019 kemur fram að í hinu nýja prestakalli munu þjóna sóknarprestur og 2 prestar. Biskup Íslands hyggst skipa núverandi sóknarprest Selfoss prestakalls sem sóknarprest í væntanlegu Árborgar prestakalli og prest Selfoss prestakalls sem prest í prestakallinu. Komi ekki fram athugasemdir við það. Löggjafarnefnd telur rétt að núverandi sóknarprestur Eyrarbakka prestakalls verði 3. prestur prestakallsins. Nefndin bendir á mikilvægi þess að tekið verði tillit til vígslualdurs, menntunar og annar reynslu svo og jafnréttisáætlunar kirkjunnar við mat á því hver verði sóknarprestur sameinaðs prestakalls. Gert ráð fyrir að sameiningin öðlist gildi 1. október 2020. Löggjafarnefnd leggur til að tillagan verði samþykkt. Stefán Magnússon sat hjá við afgreiðslu málsins og undir þetta rita meirihluti löggjafarnefndar. Þá orðið gefið laust 14. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og þá gengið til atkvæða. Það 14. mál á þingskjali nr. 14 og þeir sem geta stutt tillöguna gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir þeir sem á móti kunna vera.
Það er enginn, það er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 18. mál á þingskjali 76, það er síðari umræða. Nefndarálit við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum pressetur og aðrar fasteignir kirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum frá fjárhagsnefnd og framsögumaður er Gísli Jónasson. Og tekur hann út til máls. Forseti, fundurinn æðir áfram. Mér voru réttir þessir pappírar og sagt, þetta er það sem þú átt að flytja, ætli að verða ekki í fyrramálið. Já, ég flyt hér nefndarálit við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum pressetur og aðrar fasteignir kirkjunnar og þetta er nefndarálit frá fjárhagsnefnd. Og nefndin hefur fjallað málið á þingskjali 18 og leggur til að kirkjuþing samþykki það með breytingatillögu á sérstöku þingskjali sem er númer 87. Og þessi breytingatillaga er þá frá fjárhagsnefnd. Þingskjal 87 stendur hér hjá mér. Breytingatillagan á þingskjali 87. Ég veit ekki, en ég bara les hér eins og páfagaukur af blaðinu. Já. Það er sem sé breytingatillaga frá nefndinni og það er kannski rétt að gera aðeins grein fyrir í hverju breytingatillagan er að breyta upphaflegu tillögunni. Málið fjallar leigugjald af pressetrum fyrst og fremst. Og málið var á sínum tíma flutt af kirkjuráði og þar var lagt til með vísan í reglur frá ríkisskattstjóra að þarna lágmarksleigan yrði miðuð við mat ríkisskattstjóra, þar að segja hlunnindamati, þar að segja það er gert ráð fyrir því að þarna húsaleiga sem er lægri en ákveðin viðmiðun af fasteignamati eignar séu í raun og veru hlunnindi og skuli þá skattlögð sem slík ef að leigan er lægri. Og það eru ákveðnar reglur landið. Viðmiðunin er svo að í mesta þéttbýlinu, hér í kringu Reykjavík, þá er þetta 5%. Síðan á ákveðnum þéttbýlistöðum er það 0,8%. Altså 0,8 af 5%, ætlaði ég að segja, og svo í dreifbýlinu 0,7, sem þýðir í reynd að þessi stöðull er á lægstasvæðinu 3,5, á millisvæðinu 4 og svo 5 á svæði 1. Tillagan upphaflega gerði bara ráð fyrir því að hækka þetta upp í 5% og auðvitað með tilliti til þá svæðana þá hefði þetta þýtt að það væri verið að hækka viðmiðið á leigunni úr 3,3% af fasteignamati í 3,5%. Og síðan var líka þá lagt til að hækka svo kallaða lágmarks eða gólf, þar að segja það var ákveðið viðmið að leiga yrði aldrei lægri, það var tillaga að hækka þetta gólf og síðan var ákveðið þak í fyrirreglunum sem að í upphaflegu tillögunum var lagt til að yrði fellt niður.
Með þessu hefði húsaleigan í heild hækkað milli 9 og 10 milljónir á ári af pressetrunum, eins og listinn sagði til sem að lagður var fram með upphaflega þingskjalinu. Nú við gerum þá ekki neina breytingatillögu það að fara upp í 5% með þessum auðvitað afslætti sem á hinum, en við leggjum til að á svæðum, ef við getum sagt 2 og 3, þar að segja þar sem að viðmiðun er annarkvort 0,7 eða 0,8 af 5%, fyrirgefið, þetta virkar kannski svolítið flókið allt saman, að þar verði þá áfram húsalegu þak, afnema það á svæði 1, þar sem að í raun og veru eiga heldur ekki að vera neinum bústaðir, og að það verði þá þess vegna miðað við 4% á millisvæðinu, þessum stærstu þéttbýlisstöðum, sem eru til dæmis Akureyri og nokkrir svona stærri staðir, og síðan verði það þá 3,5 á lægsta svæðinu. Þegar við fórum að skoða þessa breytingar, altså þennan lista yfir húsaleigunar, síðan gerum við reyndar, við gerum þessi tillögu að það verði áfram þak sem að verði þá hækkað úr 93.000 krónum á mánuði eins og núna upp í 108.000. Og að gólfið verði sett í 52.000. Þetta gólf skiptir nú mjög litlu máli, ég held að sé ekki nema 5 eða sennilega 5 pressetur sem eru einhverjum 1000 köllum fyrir neðan það, þannig að það er nú ekki að breyta miklu í þessum tillögum. Hins vegar hefði lækkan samkvæmt þessu, að því að fasteignamat nú kannski eitthvað misjafnt eftir stærð jarða og annað, að það hefði á örfáum stöðum kannski húsaleigan hlaupið mjög hátt upp. Þetta eru, ef ég man rétt, sennilega 5 pressetur þar sem hún hefði hækkað eitthvað verulega upp fyrir þetta þak sem við erum að leggja til. Þannig að við með þessum tillögum teljum okkur vera að milda það kom ekki svona hátt högg á að það verði engin veruleg hækkun á leigunni í þessu stökki. Það eru svo fáeinar undantekningar og fyrirgefiði, ég bara er að reyna að útskýra þetta, það eru undantekningar þar sem að náttúrulega leiga hækkar verulega. Og það er náttúrulega hjá einum flutningsmannatillögunar, þar að segja biskupnum, sem í einn af flutningsmannunum, því að á svæði 1, þar sem er lagt til að sé bara 5%, þar er auðvitað biskupssetrið. Þar er reynda líka eitt pressetur sem á ekki að vera samkvæmt reglum og náttúrulega að fara, verður aflagt, og það er Mosfell í Mosfellsbænum. Á svæði 2 er mér vitanlega nánast engin pressetur hvort þið er, þau er ekki að vera þar samkvæmt okkar viðmiðunum. Þannig að þarna í flestum tilvikum er þetta bara svona að okkar mati í nefndinni hófleg launahækkun sem að verulega skiptir samt máli í þeim fjárhagslegu aðstæðum sem við erum núna, og sumum finnst þetta nú vafalaust áfram vera mjög lágleiga og svo geta menn endalaust deilt það. En með því að halda þakinu þá minnkum við það að það sé verið að hækka eitthvað verulega 10.000 hjá einstöku prestum kannski, að því að jörðin sem þeir sitja er eitthvað verðmætar en aðra jarðir eða eitthvað slíkt, eða húsið mjög stórt. Þetta er nú svona, held ég nokkurn veginn það sem að máli fjallar Svo var ein grein þarna sem að við gerum bara tillögu að verði áfram eins og lagt að til að 22. grein starfsregluna falli niður. Það voru ákvæði að það væri hægt að fella niður leigu í leifum presta og einhverjum slíkum
tilvikum eða lækka. En við sem sé leggjum þá til eins og þarf ég nokkuð að lesa þetta aftur. Ég hef búin að fara efnislega í gegnum en orðalagið fyrir framan ykkur og það náttúrulega alveg skýrt og við höfum auðvitað kannað það að samkvæmt reglum ríkisskattstjóra þá ef við ekki förum upp í þessa viðmiðun þá ber að gefa mismuninn upp sem hlunnindi sem mætti þá að skattleggja. Það hefur ekki verið gert og þarna náttúrulega kannski þá ámælisvert í sjálfu sér en það verður ekki þarna undan því vikist í raun og veru ef við bara viljum fylgja landslögum. Eins og þið sjáu þá gengur þetta bara hratt og vel fyrir sig. Ég held að menn hafi orðið varið við að ég er með gult og rautt spjald hérna og þetta er fyrsta skipti sem eitthvað fær gula spjaldið. En þá er orðið gefið laust og ég ætla að gefa honum Hermanni fyrst orðið. Hann er að taka til máls í fyrsta skipti á þinginu og gjörði hann svo vel og síðan er Steindór og svo Kristján Björnsson. Fundarstjóri, ágætu fundarmenn. Já, ég heiti Hermann Ragnar Jónsson og kem frá Akureyri og er nýr á kirkjuþingi. En ég hef starfað í kirkjunni í mörg ár. Ég mæli með því að þetta kirkjuþingsmál verið samþykkt, en ég hugsa aðeins uppátt með ykkur núna. Ég lít svo á að þetta mál verið koma inn í heildarskoðun á rekstri fasteigna kirkjunnar. Og þetta verið tekið upp vantarlega þar, endurskoðað. Þessi tiltekna mál fasteign í þjóðkirkjunnar skipt upp í hóp eftir landsvæðum. Þetta sem að Gísli sagði frá áðan, gildistala 1, 0,8 og 0,7 eins og þið heyrðuð. Ég er ekki endur taka það aftur. Þótt svo ég mæli með að þessari tillögu er ég ekki endilega viss að þetta sé rétt fyrirkomulag. Ég er ekki alveg endilega viss það. Og í flestum tilfellum er leigugjaldið lágt, við vitum það. Og kannski langt undir markaðsverði. Fjárhagsnefndin hélt tölvufund, Zoom-fund núna 1. september þetta mál og Gísli stýrði því, Gísli Jónasson og Ragnhildur sá tæknimálin. Töluverð umræða fór fram þetta mál og einhver sagði að niðurstaðan væri Salómonsdómur. Ég held að það sé bara hárrétt. Þótt svo að þessi formúla hafi verið lengi við lýði er það ekki endilega vist að hún sé hárrétt. Ég er þeirra skoðunar. En í þessari tillögu er landinu skipt upp í 3 svæði en við 3 svæði eins og kom fram áðan en fasteignamat ríkisins núna þjóðskrá, ég var að skoða þetta aðeins heima en þjóðskrá hefur skipt markaðsstöðlinum í 8 svæði og það kannski kemur, ef það er gert þá er það örugglega réttara og ég held að, ég muni að rétt að Stefán Ingólfsson, verkfræðingur, heitinn, hafi fyrst lýst þessari kenningu sinni að þetta ætti að vera í 8 hlutum en ekki 3 eins og hér kemur fram og ég veit ekki hvaðan, skattstjóri kemur með þessa tillögu. En ég legg til að þetta verði samþykkt, óbreytt, en ég samt vissum að þetta mál verði tekið upp og endurskoðað síðar. Takk.
Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, ég mun styðja þetta mál en ég vil koma hér upp svo að það sé sagt sem að mér í huga í þessu máli og þessum málum að embættismannabústaðir í svona almennt með sér ríkinu það er liðin tíð. Þetta er bara history. Þetta er bara í sögunni. Ég held að með stækkun og öllu sem við erum að gera með að stækka einingar í kirkjunni og svo framvegis að við þurfum að komast út úr þessum prestssetra málum. Annað mál gildir þær jarðir þar sem eru prestssetur. Ég hef þá skoðun að við þurfum líka að taka á einhverju tímapunkti ákvörðun það hvaða prestssetrum við viljum halda í byggð sem prestssetrum. Ég held að við ættum að eiga nokkur landið og það þarf að taka ákvörðun það þannig að til lengri tíma litið með skynsamlegum rökum og umræðum. En ég held sko að mér er fullt kunnugt það að það er talsverður kostnaður fyrir kirkjuna af prestssetrunum landið og við þurfum að komast út úr þessu. Og ég held að ég er að vekja máls á þessu núna vegna þess að framundan eru samningar við presta og það þarf að taka allt þetta inn í þá. Það væri kannski ekki skynsamlegt að semja við presta og koma svo með það í bakið á þeim að við ætlum að leggja algjörlega af prestssetur. Já, þetta er þó nokkur búbót, þetta er veruleg búbót fyrir presta að fá niðurgreidda leigu víða land þó svo að það sé búið að leggja prestssetur af samkvæmt reglunum þar sem eru fleiri en 1500, ég held að það sé þannig í dag. Ég held að við þurfum að fara að undirbúa það að komast út úr þessu. Ég minnist þess að það var alltaf á sínum tíma, það þurfti alltaf að taka frá íbúðir til þess að hafa fyrir kennara, svo eru læknisbústaðir, svo eru sýslumannsbústaðir, þetta er allt saman liðið tíð. Og við þurfum að komast bara út úr þessu. En ég legg til þó að ég ætla samt að samþykkja þessa tillögu eins og hún er í dag því að ég held að það sem ég er að tala þurfi mikinn undirbúning og þarf að gera í samvinnu við prestafélagið. Takk fyrir. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti, ég fagna bara þeim breytingum sem hafa verið gerðar á þessu máli og í þessu nýja skjali og nú er svo skýrt í sjálfum starfsreglunum hverjar heimildirnar eru og eftir hverju farið í sambandi við leiguna. Og upphaflega leigu prósentan er einmitt ákveðin út frá reglum ríkisskattstjóra á sínum tíma og eðlilegt að halda því þangað til að verður gerð breyting ef menn gera verulega breytingu á fyrirkomulaginu sem slíku. Og þá er svona að vísa í orð fyrri ræðumans. En þarna er sett útskýring og heimild til gjaldtöku og heimild til afsláttar eða þaks og það er bara mjög mikilvægt að við höfum allar starfsreglurnar svona bæði gegnsæjar og líka þannig að þær veitist biskupsstofu skýlausar heimildir til að framkvæma þessa hluti eins og til dæmis að innheimta leigugjaldi núna og í öllum öðrum tilfellum. Þannig að ég er bara mjög ánægður að sjá
hvað hefur verið unnið vel með þessa tillögu og þetta var hugsunin, ég vissi að því alveg frá upphafi að ná þessum áhrifum af breytingu á leigugjaldi og þá líka bara mjög nauðsynlegt að það standi bara skýrum stöðum í starfsreglunum. Eina sem ég ger athugasemd við núna er í raun og veru að það skuli ekki vera þak á öllum svæðum af því að það er ákveðin jafnræðisregla sem er brotin. Gæti verið hugsanlega annað þak en þetta í framtíðinu mun þessi regla að óbreytt leggja af biskupssetrið í Reykjavík þannig að sem aðsetustað biskups Íslands eðlilega en takk fyrir þetta og góð vinnubrögð. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og vill framsögumaður tjá sig eitthvað, gjörðu svo vel, þá tekur til máls Gísli Jónasson. Forseti, ég verð að reyna að krækja mér í rauðarspjaldið. Nei, ég ætla nú aðalega að segja það mér brá svo við gularspjaldið að ég gleymdi einu atriði sem að vísu var svo dregið hér ágætlega fram af ræðumönnum og eftir að eftir umfjöllun og umræðum þetta mál þá varð til þingsályktunartillaga í nefndinni sem við flytjum á því þinginu sem framundan er einmitt það að það verði farið í þessa vinnu að einmitt skilgreina hvar við kirkjan ætlar að hafa pressutur áfram og hvar ekki og eins og var auglýst hér eftir og þarna og þá auðvitað munu þessi mál vafalaust verða þannig að við erum núna til bráðabirgða bara að samþykkja hvernig þetta eigi að vera núna í náinni framtíð en væntanlega verður svo mótuð og vonandi stefna til framtíðar. Ég vildi bara taka undir það því að þetta var líka auglýst eftir því hér. Annað var það nú ekki. Já, þá verður breytingatillagan borin upp og það er 18. mál á þingskjali 87 og það er síðar umræða og það er breytingatillaga við tillögu af starfsreglum með breytingu á starfsreglum prestssetur og aðrar fasteignir kirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum. Og þeir sem að geta samþykkt breytingatillöguna gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Þá ber ég upp tillöguna með áorðnu breytingum, það er 18. mál á þingskjali 18 og það er tillaga að starfsreglum með breytingu á starfsreglum prestssetur og aðrar fasteignir kirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum og með þessum áorðnu breytingum ber ég tillöguna upp þeir sem geta samþykkt hana gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhverja móti, samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 20. mál á þingskjali 20 og það er tillaga að starfsreglum breytingu á starfsreglum val og veitingu prestsembætta númer 144 frá 2016 með síðari breytingum. Það flutt að löggjafarnefnd framsögumaður er Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti. Þessar starfsreglur, þessi tillaga sem fyrir liggur, það hefur ákveðið að draga henni tilbaka vegna þess að öll þessi atriði eru tekin fyrir í bandormi sem að verður lagður fyrir á þinginu 2020, sem sagt á laugardaginn. Þannig að tillagan er dregin tilbaka af þeirri ástæðu. Já,
þessi tillaga dregin tilbaka og þar sem við erum í góðum tíma þá var ég að hugsa að gefa bara kaffi hér núna. Við höfum það þá bara svona í hálftíma og ég gef merki þegar þið komið inn í salinn. En ég ætla bara að minna ykkur á að varðandi fyrirspurnir til kirkjuráðs og biskups þurfa að berast ekki seinna en klukkan 14 á laugardaginn því að fyrirspurnatími verður á sunnudeginum og þá fáum við líka Bjarna Gíslason frá hjálparstarfi kirkjunnar sem mun koma og segja okkur frá hjálparstarfinu. En nú verður gefið kaffihlé í 30 mínútur. En kaffið er ekki tilbúið fyrir klukkan 4, þannig að þið getið aðeins bara staðið upp og ykkur.
gef næsta máli, kem því á dagskrá allir að segja ykkur frá því að það nú, við erum ótrúlega komið drúgt á listan yfir dagskrármálin, en við vitum aldrei hvenær verður allt í einu farið að tala mjög mikið, þannig að við skulum ekki kætast fyrir en við sjáum fyrir endan á þessu. En ég hafði hugsað mér að við myndum bara byrja á morgun klukkan 9. Það er hérna klukkan 8:30 er kaffi og með því. Og síðan myndum við vera, því ég hafði hugsað mér að vera með þegar þetta þing er búið, að við hefðum þá 1 eða bara 2 klukkutíma svona málfund þar sem við erum bara hérna kirkjuþingsfólkið, myndum ræða framtíð kirkjunnar, tillögur til sparnar og hagræðingar og bara nánast hvað sem að fólki liggur á hjarta. Og ég kalla þennan lið svona störf þingsins eins og er á Alþingi, þannig að fólk getur bara sagt það sem það vill, en það er ekki hljóðritað og ekki sett neitt, ekki gerð fundagerð með það. Ég held að það sé bara ágætt að við svona getum aðeins tala saman. Þetta yrði bara leið og við erum búin með fundin á morgun og ef við erum búin öðru hvoru megin við hádegi, hér er hádegismatur og þá getur fólk bara gert það sem við fær, það bara frí það sem eftir að dagsins. Það er ekki bara ósku gott og svo byrjum við á laugardeginu klukkan 10. En það var ekki hægt að flýta því að það er búið að, það koma tónlistamenn á þetta verður sko alvöru þingsetning og þannig að það verða tónlistamenn hér, en það verður engin ráðherra þessu sinni út af COVID, að þá vildum við ekki vera að fá ekki mikið af gestum. En þá er það 23. mál á þingskjali 73, það er nefndarálit við tillögu til þingsályktunar orkuskipti í samgöngum á vegum starfsfólks kirkjunnar. Flutt af allsherjarnefnd og framsögumaður er Guðrún Karls Helgudóttir og tekur hún út í máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu til þingsályktunar orkuskipti í samgöngum á vegum starfsfólks kirkjunnar, flutt af allsherjarnefnd. Allsherjarnefnd hefur fjallað málið. Nefndin telur mikilvægt að orkuskipti fari fram og að kirkjan sé til fyrirmyndar og sýni frumkvæði í þeim málum. Gerð verði raunsæ útfærsla á því hvernig staðið verði að orkuskiptum af hálfu þjóðkirkjunnar. Nefndin leggur til að málinu verði vísað til kirkjuráðs. Kirkjuráðs, takk fyrir að leiðrétta mig. Nefndin ræddi þetta mikið á 2 fundum fram og tilbaka og komst að lokum að þessari niðurstöðu. Málið þótti mjög víðtækt og nefndin sá fyrir sér að það væri hægt að þrengja það töluvert. Takk. Orðið er laust 23. mál á þingskjali 73, nefndarálitið og tillöguna. Enginn hefur hvatt sér hljóðs, þannig að þá göngum við til atkvæða. 23. mál á þingskjali 23, það er tillaga til þingsályktunar orkuskipti í samgöngum á vegum starfsfólks kirkjunnar. Þeir sem geta samþykkt þessa tillögu gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti, hún er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 24. mál á þingskjali 74, það er nefndarálit við tillögu til þingsályktunar að lýsa beri viðbragðsástandi í loftslagsmálum. Flutt af allsherjarnefnd. Framsögumaður er Árný Herbertsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu til þingsályktunar að lýsa beri viðbragðsástandi í loftslagsmálum.
Allsherjarnefnd hefur fjallað um málið og leggur til að kirkjuþing samþykki málið óbreytt og það er öll nefndin sem skrifar undir það. Orðið er laust þessa tillögu og nefndarálit. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og síðar umræðið er það lokið og tillagan borin upp til atkvæða. Það er 24. mál á þingskjali 24. Tillaga til þingsályktunar að lýsa beri viðbragðsástand í loftslagsmálum. Þeir sem geta samþykkt tillöguna gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, ykkur á móti. Hún er samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 25. mál á þingskjali 75. Það er til síðar umræðu. Það er nefndarálit við tillögu til þingsályktunar kolefnisjöfnun ferðalaga á vegum kirkjustjórnarinnar, flutt af allsherjarnefnd og framsögumaður Guðbjörg Arnardóttir og tekur hún út máls. Forseti. Ég flyt hér nefndarálit við tillögu til þingsályktunar kolefnisjöfnun ferðalaga á vegum kirkjustjórnarinnar. Allsherjarnefnd hefur fjallað málið. Nefndin telur mikilvægt að því sé fylgt eftir sem lagt er þar til. Staðan núna verði greind, enda áríðandi að haldið verði áfram með kolefnisjöfnun. Nefndin leggur til að kirkjuþing samþykki að vísa málinu til kirkjuráðs. Við ræddum þetta í nefndinni og það er auðvitað bara jákvætt að á ári að þá breytist ýmislegt í umhverfismálum til batnaðar og margt hefur breyst síðan tillagan var fyrst flutt og margt er nú þegar búið að framkvæma og gera varðandi kolefnisjöfnun og við teljum að brýnt að fylgja því eftir áfram en með því að vísa málinu til kirkjuráðs. Orðið er gefið laust 25. mál á þingskjali 75. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og síðar umræðu er það lokið og gengið til atkvæða. Það er 25. mál á þingskjali 25. Það er tillaga til þingsályktunar kolefnisjöfnun ferðalaga á vegum kirkjustjórnarinnar. Þeir sem geta samþykkt tillöguna gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, ykkur á móti. Ég ætla að biðja talningu því að það voru svo fáir sem greiddu atkvæði með tillögunni. Þeir sem að greiða tillögunni atkvæði gjör svo vel ekki að merki. Já, það eru fleiri núna reyndar. 15, 16. Þau eru þarna. Já, takk fyrir þeir sem eru á móti. Það er enginn á móti og samþykkt samhljóða. Það var gaman að sjá þau sem eru á fjarfundinum með okkur. Tekið er fyrir 27. og 29. mál á þingskjali 71. Það er nefndarálit og breytingartillaga við tillögur til þingsályktunar undirbúning af stefnumótun fyrir þjóðkirkjuna frá allsherjarnefnd, fjárhagsnefnd og löggjafarnefnd og framsögumaður Guðrún Karls Helgudóttir og tekur hún út máls. Forseti, ég flyt hér fyrir hönd allra nefnda, nefndarálitið og breytingatillöguna. Allsherjarnefnd, fjárhagsnefnd og löggjafarnefnd hafa fjallað mál 27 og 29 og leggja til að þau verði sameinuð í eitt mál og afgreidd þannig.
Tillögurnar 27. mál, tillaga til þingsályktunar frekari stefnumótun þjóðkirkjunnar og 29. mál, tillaga til þingsályktunar gerð sviðsmynda fyrir þjóðkirkjuna. Tillögurnar miðast báðar að því að unnin verði stefnumótun fyrir þjóðkirkjuna og eru því efnislega náskyldar. Í tillögunni í 27. máli lögð áhersla á að hugað verði sérstaklega að stefnumótun og framtíðarsýn þjóðkirkjunnar í ljósi hins nýja viðbótarsamnings Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar og þeirra breytinga sem hann felur í sér í sambandi við samningsaðila. Séð verði til þess að sem flest verði kölluð að stefnumótunarborðinu í samvinnu við prófasta, presta, djákna og sóknarnefndir. Í 29. máli meðal annars lögð áhersla á að stefnumótun verði að ná til grasrótar þjóðkirkjunnar að öðrum kosti verði ekki sátt hana. Lagt til að heiti hins sameinaða máls verði tillaga til þingsályktunar undirbúning að stefnumótun fyrir þjóðkirkjuna. Nefndirnar taka undir með flutningsmönnum að nauðsynlegt sé að hafinn sé undirbúningur að stefnumótun þjóðkirkjunnar, einkum með tilliti til þeirra breytinga sem kirkjan hefur gengið í gegnum á síðastliðnum mánuðum og árum. Og þá ekki síst vegna viðbótarsamningsins sem breytti bæði fjárhagslegri stöðu kirkjunnar og réttarstöðu presta og annarra starfsmanna biskups Íslands. Við þessar sameinuðu tillögur leggja nefndirnar fram breytingatillögu sem hljóðar svo. Breytingatillaga: Kirkjuþing 2019 samþykkir að fela kirkjuráði að hefja vinnu að undirbúningi að stefnumótun fyrir þjóðkirkjuna og ráða utanaðkomandi ráðgjafa/ráðgjafafyrirtæki til að meta núverandi stöðu þjóðkirkjunar varðandi skipulag, rekstur og stjórnsýslu. Taka skal tillit til þeirra breytinga sem kirkjan hefur gengið í gegnum á síðastliðnum mánuðum og árum. Ásamt mati á núverandi stöðu skili ráðgjafinn eða ráðgjafafyrirtækið af sér tillögum með hvaða hætti þjóðkirkjan á að nálgast framtíðarsýn og heildarstefnumótun. Hafa skal að leiðarljósi þarfir og skyldur íslensku þjóðkirkjunar sem evangelísk-lútersk kirkja. Gerð verði verk og kostnaðaráætlun verkið. Lagt til að Kirkjuþing 2019 samþykki málið með breytingatillögunni hér að ofan. Og Hreinn Hákonarson satt hjá við afgreiðslu málsins en önnur í nefndunum 3 skrifa undir. Takk. Orðið laust nefndarálit og breytingatillöguna. Já, Stefán Magnússon hefur hvatt sér ljós og tekur nú til máls. Forseti, tillagan sem hér liggur fyrir eiginlega ákall breytingar, ákall það að menn setja niður fyrir sér hver staðan og hvert á að stefna og hvernig við ætlum að stefna þangað. Það búið til margra ára að leggja fram mál á kirkjuþingi sambærilegt þessu sem ekki hefur hlotið brautargengi. Þannig að ég fagna því mjög að nefndirnar skuli hafa náð hér niðurstöðu þetta mál. Hins vegar það þannig að þetta mál ekki einfalt í framkvæmd. Og það svolítið, já, ég veit ekki hvort ég má orða það þannig að mér finnst að vera yfirgripsmikil vanþekking innan yfirstjórnar kirkjunnar á akkurat svona vinnubrögðum á þessum málaflokki, svo ég orðið hana bara þannig. Þannig að við kannski í kirkjuráði þurfum að byrja á því að fá ráðgjöf það hvernig við eigum yfir höfuð að nálgast þetta mál og hvernig við eigum að afmarka það
og skipta því þannig að niðurstaðan úr því verði markviss og marktæk. Ég vona að kirkjuráð standi undir því að koma þessu máli í þann búning að það skili okkur áfram veginn en verði ekki bara eitthvað sem hver og einn hefði getað sagt á blað og er síðan stungið undir skúffu. Sko. Ég fagna því þessari niðurstöðu og hvet menn til að gera slíkt því saman með því að greiða tillögunni atkvæði og ég svo sem efast ekkert það, því það eru allir skráðir hér nánast á tillöguna. Til máls tekur Dr. Hjalti Hugason og orðið laust. Já, forseti, ég fagna þessari tillögu og útfærslunni sem hún hefur fengið í meðförum nefndanna og tel að þetta sé mjög mikilvægt verk sem hér er lagt upp með, en ég vil bara í framhaldi af því sem að Stefán vakti máls á í sínu ágæta innleggi vekja athygli á því að áður en gengið er það skref að ráða ráðgjafa eða ráðgjafa fyrirtæki til þess að vinna þessa vinnu, þá þarf kirkjan sjálf að eiginlega vinna heilmikla heimavinnu til þess að leggja upp í hendurnar á ráðgjafanum eða ráðgjöfunum og það kemur til dæmis fram í breytingatillögunni þegar sagt er hafa skal að leiðarljósi þarfir og skyldur íslensku þjóðkirkjunnar sem er evangelísk-lútersk kirkja. Það er að segja ef á að móta framtíðarsýn fyrir kirkju þá þarf auðvitað að ganga út frá þessari forsendu, en það er alls ekkert ljóst hvað þetta þýðir. Það þýðir ekkert að koma með svona verkbeiðni til einhvers ráðgjafa sem er sérfræðingur í framtíðarstefnumörkun eða eitthvað slíkt, af því að sá aðili veit svo sem ekkert hvað í því felst að marka stefnu fyrir evangelísk-lúterska kirkju út frá skildum hennar og þörfum. Þetta er atriði sem þarf að greina sem sagt mjög vel, skilgreina og afmarka og segja hvað þetta þýðir alveg konkrétt, þannig að það sé hægt að taka marka á þessum forsendum eða taka tillit til þeirra öllu heldur. Þannig að það sem ég er að segja er þetta, það þarf einmitt að byrja á þessum enda, útfæra í hverju þessar þarfir eru fólgnar eða eitthvað þess áttar, vegna þess að það er ekkert augljóst í hverju skyldur og þarfir evangelísk-lúterskrar kirkju á Íslandi í svona þegar pínlítið farið að saxast á 21. öldina eru fólgnar. Þetta er flókið efni. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, ég lýsi ánægju minni með framgöngu málsins og við formenn nefnda áttum mikið samráð í þessu og samtal og sem að áliti fyrirmyndar okkar samstarf í þessu að minni mati og ég held að niðurstaðan eins og hún liggur fyrir sé mjög góð og samráð og samtal greinilega alltaf mikið betra. Betur sjá augu en auga. Ég kom inn upp bara til að bregðast við orðum síðasta ræðumanns. Það er þannig að það væri nú ekki gott ef að það fyrirtæki eða sá ráðgjafi sem að fengist í svona verk myndir þú bara vaða á stað í blindni
Þannig það ekki. Hann mun náttúrulega kalla eftir öllum þeim upplýsingum sem hann þarf. Og svona vinnu sem þarna fer á stað, hún náttúrulega samvinna. Auðvitað það þannig að það þarf að hafa ýmsar forsendur fyrir sér þegar farið í svona vinnu og það væri dálítið skrítið ef að það ráðgjafafyrirtæki eða ráðgjafi sem að tæki þetta myndi nú veljast til starfsins ef hann ætlaði bara í einhverju fílubeinsturni að fara að vinna einhverja vinnu. Þetta gerist ekki þannig sko. Þannig að kirkjan þarf ekkert að fara eða yfirstjórn kirkjunnar þarf ekkert að fara í einhverju sérstaka vinnu til að undirbúa það. Og svo svo vinna kannski bara unnin fyrir gíg því að það þarf þá að fara aftur í vinnuna með þeim sem eiga að vinna þetta verk. Ég held að þetta sé svona pínlítið misskilningur hjá Hjalta. Það verður að treysta því og að við fáum til verksins gott fólk og við treystum bara kirkjuráði til þess. Og þetta sett þannig fram að auðvitað kirkjuráði eins og í síðustu málum vísa til kirkjuráðs. Sko ég bara lýsi við trausti á það að kirkjuráð bara standi undir nafni. Og við höfum engin annan kost hérna heldur en að treysta því kirkjuráð sem við höfum kosið til þess að vera framkvæmdastjórn kirkjunar. Og ég hef enga ástæðu til þess að ætla annað en það fólk rísi bara alveg undir því. Og þannig bara málinu, það ekki tækt að sko það var uppi umræðin það að hvort við ættum að negla niður í þess tillögu einhvern fjárhagsramma eða eitthvað slíkt. Kirkjuráð náttúrulega verður að bera ábyrgð á því sem að til þeirra vísað. Og ég hef enga ástæðu til þess að ætla annað en þeir geri það. Þannig að það þarf ekki að mata ofan í þá allt sko nákvæmlega. Þeir hafa, kirkjuráð hefur það vald sem að því veitt og verður að rísa undir þeim ábyrgðum sem að þeirra herðar lagðar. Ég hef enga ástæðu til þess að vanmeta það. Takk fyrir. Til máls tekur Svana Helena Björnsdóttir. Forseti, ég held að þetta sé mjög mikilvægt mál akkurat núna á þessum tíma þegar við erum svo að fara í umræður fjárhagsáætlun. Það verður hérna málþing eða málfundur á morgun og mér langaði af því tilefni til þess að segja nokkur orð. Af hverju þetta mikilvægt? Þegar við gerum fjárhagsáætlun núna í breyttri kirkju, margan hátt, með breytta ábyrgð og svona breytt lagalegt umhverfi, að þá svo hætta fyrir hendi að þegar við ráðumst í fjárhagsáætlun og þurfum að fara að skera niður og tala um peninga og hvað allt kostar, að þá gerum við það af einhverju tilfinningu eða í einhverju stemningu á þess að hafa skýra stefnu eða skýrt skipulag fyrir augum eða framtíðarsýn og það getur alveg gerst að við förum að taka ákvarðanir sparnað í kirkjunni sem eru henni ekki til góðs og það mjög mikilvægt að við reynum að ræða þessa framtíðarsýn og sammælast hana þegar við núna síðan á þinginu 2020 förum að ræða svona hagræðingaraðgerðir, sparnaðaraðgerðir. Það í raun og veru, við gætum alveg slysast til þess að fara að taka hérna einhverja aðgerðir sem afvega leiddu okkur. Bara því að það svo þægilegt eða virðist einfalt að spara. Þannig að ég vil bara vekja athygli ykkar á því hvað akkurat núna mikilvægur tími í sögu þjóðkirkjunnar. Að við áttum okkur á því að við þurfum að rýna alveg og til gagns í þetta skipulag sem við teljum okkur þurfa til framtíðar litið. Hvers konar umgjörð þurfum við, hvers konar stjórnskipan og það tækifæri núna til að breyta ýmsu og færa ýmislegt í betri vegar ef við teljum að þess þurfi og við eigum að gera það og við eigum auðvitað að hafa svolítið víðasýn og horfa breytt og tala saman þetta og hlusta á það sem aðrir segja
og reyna að setja okkur í spor hvers annars, vil ég segja, og nota þennan málfund til þess að skiptast á skoðunum, og ég veit að við verðum ekki öll á sömu skoðun. En það er heilbrigt og við eigum bara að takast á þessi mál, leggja mál okkar fram, okkar sjónarmið og fá gagnrýni á þau, vegna þess að það er bara heilbrigt og gott og þannig náum við bestu lendingunni. Þannig að við skulum ekki óttast að verða eitthvað taugaóstyrk, við þurfum bara að vera kurteis og sýna þessari umræði virðingu, sýna hvert öðru virðingu og þá mun allt fara vel. Takk fyrir. Dr. Hjalti Hugason tekur til máls og síðan Guðbjörg Arnardóttir. Forseti, ég kem nú hérna í annað skipti einungis bara vegna þess að ég er svolítið viðkvæmur fyrir því ef að fleiri hafa tekið orð mín þannig en Steindór Haraldsson að ég hafi með einhverjum hætti verið að vantreysta kirkjuráði eða bera brigður á hæfi þess og einn eða annan hátt. Það er alls ekki það sem að ég ætlaði að vekja máls á í fyrri ræðu minni, heldur einfaldlega það að þarna er lagt upp með dálítið mikilvæga forsendu í breytingatillögunni, sem sagt þarfir og skyldur evangelísk-lúterskrar kirkju, og þetta kallar auðvitað á kirkjuskilning. Hvað er kirkja og hvað er á hverju eiginlega grundvallast það fyrirbæri? Og ég er sannfærður það að kirkjuskilningur er óljós í hugum mjög margra innan íslensku þjóðkirkjunnar og jafnvel tiltölulega hátt uppi í kirkjunni. Þannig að ég var einungis að vekja athygli á því, þetta er merkileg forsenda, það er mikilvægt að hún sé tekin alvarlega, en það getur tekið dálítinn tíma að sammælast þessa forsendu og einmitt eins og Svana Helin lagði áherslu á, það þarf að taka þessa umræðu bæði formlega á þinginu og líka á þessum stórkostlega fundi sem var boðaður hér, sem er svo mikilvægur að þingfulltrúarnir geti talað saman án þess að hljóðupptökur og formlegheit sé að ræða. Þannig að ég fagna þessu mjög sem nýjum þætti í starfi þingsins. Takk. Til máls tekur Guðbjörg Arnardóttir og orðið er enn laust ef ykkur vill taka til máls. Forseti, ég vil einmitt eins og aðri ræðumenn fagna þessari og þessum tillögum og hvernig var unnið með þær og tel eins og aðrir málefnið mjög brýnt og einmitt Hjalti orðaði þetta einmitt bara nákvæmlega svo vel núna hérna rétt áðan með varðandi kirkjuskilningin og það verður alveg örugglega líka svolítið flókið fyrir okkur og finna út hvernig við annarkvort sameinum eða viðurkennum að kirkjuskilningur er jafnvel sko óljós og ólíkur sérstaklega hvað varðar borg og sveit. Og þessi sjónarmið þurfa bæði að vera upp á borðinu og eru bæði hluti af okkar kirkjuskilningi. Og þess vegna fagna ég líka þar sem að með samráðið að það skiptir mjög miklu máli og einmitt við sóknarnefndirnar og svo langaði mig einmitt líka að benda á að Prestafélag Íslands stjórn þess stóð fyrir því að fara í stefnumótun fyrir félagið sem að þurfti einmitt að fóta sig í þessu nýja umhverfi og farið í mjög góða vinnu og sem að var gagnleg fyrir okkur öll og má einmitt líta til í þessu öllu. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég vil nota þetta tækifæri til þess að taka undir orð Hjalta kirkjuskilningin sem þessi tillaga fjallar í raun og veru Ég er búinn að éta það upp eftir öðrum í tæp 30 ára að þessi lútersku skilningur að þessi eiginlega réttindi safnaðar að kjósa prest. Ég hef möglunarlaust tekið þetta upp eftir þeir sem voru undan mér. Svo álpaðist ég til þess að lesa þingræðu frá 1947 sem Gylfi Þór Gíslason flutti. Þar kemur það fram
að presskosningar voru teknar upp sem liður í sjálfstæðisbaráttu Íslendinga. Einn mikilvægasti þátturinn samkvæmt því sem hann segir. Og ástæðan var þessi að amtmaður veitti bestu brauðin og amtmaður var fulltrúi konungsvaldsins og þetta þurfti að rjúfa. Og ef Gylfi fór mér rétt mál og ég skildi hann með réttum hætti, þá er þetta gott dæmi lútherskan kirkjuskilning sem ekki lútherskur kirkjuskilningur eða öllu heldur skilningur á köllunarákvæði. Takk. Þá tekur til máls Skúli Ólafsson. Já, forseti, ég ætla nú ekki að staldra á lengi við þetta. Við erum öll á sama máli að fara í þessa vinnu, en að því að Axel nefndi þetta einmitt, fór að blanda Lúther inn í þetta, að það er eitthvað sem ég held að við ættum að fara svolítið varlega með. Ég held að það sé fátt eins ólútherst eins og að láta skoðanir Lúthers stjórna okkur í smáatriðum það hvernig við stýrum kirkjunni. Lúther skrifaði reyndar eitthvað drittling eða bréf það að almenningur ættu að velja sér prest, en svo náttúrulega eftir bændauppreisnina þá skiptar mjög mikið skoðun og var miklu meiri stofnanakall. Þannig að það er hægt að velja Lúther sem maður vill. Þú getur fundið Lúther sem svona grassrótarmaður og byltingarsinnaður og allt það, og svo getur þú fundið ægilegan býrókrata í honum líka. Þannig að við skulum aðeins bara reyna hafa hann svona á hliðarlínunni þar sem hann vill vera og vildi vera. Axel Árnason Njarðvík tekur til máls. Forseti, lengi aðeins fundinn. Ég var náttúrulega ekki að segja vitna beint í Lúther, heldur að segja frá því sem maður hefur etið upp eftir öðrum ár eftir ár. Og þeir segja að það sé eitthvað lútherst. Og svo les maður það að þetta er liður í sjálfstæðisbaráttu. Ég bara ítreka það hvernig við getum lent í ógöngum út af því sem einhver tekur upp einhver tíman, og þess vegna skiptir svo miklu máli að við áttum okkur á því hvað kirkjuskilningur okkar er, hvernig hann er búinn til, hvernig hann verður til, og hvort við köllum hann lútherskan eða evangeliskan í dag. Lúther var maður allt annarar aldar. Við byggjum að vísu á arfi þeim sem við höfum tekið í hendur, en við erum fyrst og fremst að hugsa hvernig kirkja 21. aldarinnar kemur til með að líta út, og í raun og veru kirkja seinni hluta 21. aldar sem ekki komin. En það byggir svo mikið á því sem við gerum hérna næstu árin. Og þess vegna þarf að vanda til verks, og að við lendum ekki því að eitthvað verður ofan á vegna þessa, hvað getum við sagt, vegna þess tækifæri sem gefst við strúktúrbreytingar, að eitthvað verður ofan á sem ekki að hugsa til enda. Og það verður mikil breyting sem tekur áratugi að vind ofan á, kannski vegna þess að einhver misskildi eitthvað upphaflega og hélt að vera réttur skilningur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Og þá, Stefán Magnússon, gjörðu svo vel. Þannig að enn er orðið laust ef ykkur vill tjá sig. Forseti, það er svona þegar mann halda að mann hafa nægan tíma, þá vill þetta stundum fara út í vitleysu. En það hefur verið tíðrætt hér kirkjuskilning og lútherskan kirkjuskilning. Og líka skilning Gylfa Þórs Gíslasonar, sem ég sé nú ekki alveg hvað kemur þessi máli við. En svo þurfum við líka að hafa í þessu samhengi almennan rekstrarskilning og þannig vinkil á málanum líka. Þetta þarf alltaf að spila saman. Það er ekki hægt að horfa á einn þáttinn og sleppa hinum. Og vissulega er Lúther ekkert alveg nýr á nálinni, en það Jesú Kristur ekki heldur, hann var líka maður annarar aldar og annarra tíma.
Þá tekur til máls Steindór Haraldsson í annað sinn og hefur til 5 mínútur til umræða. Forseti, bara örstutt ansvar til Dr. Hjalta út af því sem ég alls ekki að draga úr því að við þurfum að fara í þá vinnu að skilgreina okkar lútersk-evangeliska kirkjuskilning. Alls ekki. En það sem ég var að segja áðan er það er engin ástæða til þess að draga þá vinnu sem þarf að hefjast. Ef að ég þekki mitt heimafólk, þá gæti það tekið all góðan tíma að komast að niðurstöðu það hver er okkar kirkjuskilningur. Ég er ekki búinn að sjá konsensus í því alveg fyrir jól. Takk fyrir. Þá hafa fleiri ekki hvatt sér hljóðs og verður þá gengið til, þá síðar umræðu er þá lokið og þá bera upp breytingatillögur, þær eru 2 og fyrri tillagan er að það er að breyta nafninu á þessum sameiginlegu tillögum í að þá heitir þetta undirbúningur að stefnumótun fyrir þjóðkirkjuna. Geta menn samþykkt þessa breytingatillögu? Takk fyrir einhverja móti og samþykkt samhljóða. Var það ekki svo á skjánum? Jú. Þá er tekið fyrir breytingatillagan sem er númer 2. Vilja ég lesa hana? Þeir sem að geta samþykkt hana gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða og þá eru þessi 2 mál þá er búið að fella þau saman og þá leggjum þau til atkvæða með áorðnu breytingum. Það er 29. mál á þingskjali 29 og 27. mál á þingskjali 27. Þeir sem geta samþykkt þessa áorðnu breytingu gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti með samþykkt samhljóða og þá ber ég tillöguna upp, þessa sameiginlegu tillögu upp til atkvæða með áorðnu breytingum. Þeir sem geta samþykkt hana gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti samþykkt samhljóða. Fyrir er tekið 28. mál á þingskjali 77, það síðar umræða. Nefndarálit við tillögu til þingsályktunar ferli vegna breytinga á prestakallaskipan í landinu. Flutt af löggjafarnefnd og framsögumaður Steindór R. Haraldsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu til þingsályktunar ferli vegna breytinga á prestakallaskipan í landinu. Þetta er flutt af löggjafarnefnd og löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að málið fái ekki framgang. Ég ætla að fylgja því eftir með örfáum orðum. Löggjafarnefndin fór í þetta mál, ræddi þetta mál talsvert mikið á fleiri en einum fundi. Okkur fannst að það væri margt þarna í tillögunni sem að væri nú þegar í lögum eða reglum og í framkvæmd. En tillagan hljómar svo með leyfi forseta. Kirkjuþing 2019 samþykkir að allar hugmyndir sameiningu prestakalla eða breytingar á þeim verði grundvallaðar í samráði biskupafundar við sóknarnefndir og sóknarfólk. Að breytingar á sóknarmörkum og sameining sókna verði unnar áður en breytingar á prestakallaskipan komi.
Löggjafarnefndinni fannst þetta ekki geta gengið eins og þetta stendur þarna. Í fyrsta lagi þá hefur biskupafundur lýst í margsins yfir að það sé samráð við sóknarnefndir. Við getum ekki dæmt framkvæmdina því og þegar það verið að tala sóknarfólk, það fannst löggjafarnefndinni það vera svo vítt hugtak að hafa samráð við sóknarfólk og svo framvegis það er kannski aukaatriði. Það nefndar hérna sóknarnefndir en það talið að það samráð að það sé samráð þar. Það gengið út frá því og við trúum ekki öðru en að það eigi að verða svo. En það er svo sem alltaf ágætt að undirstrika þetta samráð. Að breytingar á sóknarmörkum og sameining sókna verði unnar áður en breytingar til prestakalla skipan komi. Nú eru breytingar á prestaskipan þegar orðnar og mjög víða og er í gangi. En það er hins vegar tiltölulega erfitt fyrir kirkjuþing að hlutast til sameiningu sókna. Því að það eru sjálfstæðar einingar sem að lúta ekki að öðru stjórnvaldi sínu eigin. Þannig að það er hægt að eina sem hægt að gera í því það er að kirkjustjórnin hlutist til það að hjálpa sóknum til sameiningar og vinna að því, en það getur ekki komið skipun ofan það. Þetta er grundvöllurinn á því að löggjafarnefndin hefur samþykkir við sitt leyti að málið fá ekki framgang. Takk fyrir. Þá gef ég orðið laust. Guðlaugur Óskarsson hefur óskað að taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, nú þegar komin er fram tillaga frá löggjafarnefnd kirkjuþings að málið verði fellt, hryggir það mig að verða vitni að því að innan kirkjuna skuli ekki vera vilji til að rækta raunverulegt samstarf biskupsstofu og safnaðar fólks í landinu. Með það að markmiði að efla kirkjuna sem miðstöð trúar og trúarlífs. Og gegn þessu er farið á meðan við ræðum kolefnisjöfnun með skógrækt á vegum kirkjunar og á hleðslustöðum, rafbíla við kirkjur og þannig þvílíkt sem á að verða til að draga fólk að kirkjunni. Kirkjan er samfélag fólks trú og á að vera það. Kristin trú á ekki að vera tískubóla á markaðstorgum samkeppnisafla. Og það hryggir mig því að máli þessu skuli nú vísa frá í stað þess að stofna til þess að treysta samstarf innan kirkjunar okkar. Sólveig Lára Guðmundsdóttir, vígslubiskup, tekur til máls. Forseti, mér langar til að árétta og ítreka það að grunneining kirkjunar eru sóknirnar í landinu. Það er grunneiningin og síðan eru skipulagsmál þannig að sóknirnar eru sjálfstæðar einingar sem að hver sókn tekur ákvörðun nákvæmlega það hvaða stefnu hún vill taka. Í samræði á sjálfsögðu við prestana sína og það starf sem unnið í hverri sókn. Nú, prestakallaskipun í landinu hins vegar allt annað mál.
Prestakallaskipunin kemur sem sagt skipulagsmál kirkjunnar í heild og það það sem að biskupafundur hefur fyrst og fremst verið að vinna að og ævinlega í samstarfi við sóknirnar í þeim prestaköllum sem hafa verið sameinaðar. Það hefur verið leitað álits hverjar einustu sóknar við hverja einustu sameiningu. Og eins og fram hefur komið hér í dag að þá hefur ekki þau mál sem að biskupafundur hefur lagt fyrir og hefur fengið neikvæð viðbrögð úr heimasveit hafa verið dregin tilbaka. Það liggur alveg kristaltært fyrir. Hins vegar, ef að sóknirnar óska eftir því að sameinast, þá ferlið þetta. Það þarf að taka það fyrir fyrst á aðalsafnaðarfundum, sem aðalfundur hverrar sóknar fyrir sig. Síðan, ef þeirra búið að samþykkja á öllum aðalsafnaðarfundum þeirra sóknar sem vilja sameinast, það lagt fyrir héraðsfund og þegar héraðsfundur hefur samþykkt það, þá það sent til biskupafundar og biskupafundar sendi það síðan til kirkjuþings. Þetta ferlið. Það að segja sameining sókna kemur neðan frá, á meðan að sameining prestakalla kemur ofan frá. Og þetta ferli algjörlega kristaltært, þannig að ef tillagan hefði verið þannig að það sem hvatt yrði til og svo framvegis að biskupafundur hefði samráð við sóknarnefndir í öllum sameiningamálum prestakalla, þá það svo framkvæmd eins og Steindór lýsti svo vel, það svo framkvæmd sem í gangi. Það sem að kemur að mínu viti í veg fyrir það að hægt að samþykkja þessa tillögu það að kirkjuþing hefur á þessu stigi ekkert vald til þess að hlutast til sameiningu sókna. Það þess vegna sem ég gerir ráð fyrir því að það lagt til að málinu verði vísað frá. Þannig að þetta alls ekki hugsað þannig að yfirstjórn kirkjunar vilji ekki eiga samstarf við sóknirnar í landinu. Heldur einmitt vill kirkjan hlusta á hverja einustu sókn í landinu varðandi skipulagsmál ofanfrá. En síðan verður frumkvæðið að koma frá sóknunum sjálfum sameiningu sókna. Ég held að þetta verði aldrei nægilega vel ítrekað. En ég vona að ég hafi útskýrt þetta nógu vel núna. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt sér ljós. Jú, Guðlaugur Óskarsson, gjörðu svo vel, tekur til máls. Forseti, ég ætla aðeins að ítreka það og aðeins að vera mútusnúninga. Það var einu sinni sölumaður sem kom og talaði mikið alfræðiritt, hélt langan fyrirlestur og ætlaði að selja bónda. Þegar að hann tók sér málhvíld og var langt liðið á lestur, þá sagði bóndinn, ég veit nú allt þetta og þó nokkuð fleira. Sko, mér alveg ljóst þetta sem að vígslubiskup var að segja. Tillaga mín kom fram vegna þess að það var farið að tala að sameina prestaköll og það var átt að gera og gert eins og hún sagði réttilega án þess að skipta sér að sóknum. Ég hins vegar í sveit þar sem eru margar litlar sóknir sem eru í vandræði með að halda uppi messuhaldi og safnaðarlífi vegna fámennis, vegna þess að vantar fólk eins og kórfólk og organista og fleiri til þess að vera þáttakendur í guðsþjónustum og safnaðarlífi.
þetta fólk hefur beðið og hugsað að þetta sé bara eitthvað sem að verði yfir það að ganga. Þetta sé eitthvað sem að það geti ekki gert við. Og því var ég að halda því, vildi ég koma því til leiðar að menn getur fengið sérfræðinga af biskupsstofu til að ræða við sig það hvað það myndi þýða ef að gengir til sameiningu sókna. Ef að sóknir sameinist, hvað þýddi það með kirkjur sem að hafðu hverri sókn fyrir sig og ýmislegt annað. Og þegar að það væri búið að skoða þetta og finna á því betri rekstrargrundvöll, trúarlegan og rekstrarlegan, þá væri hægt að sameina sóknir, stækka sóknirnar og vekja þessa hugsun hjá fólki að með ennþá meiri stækkun og sameiningu þá þetta öflugra og þar kæmi að prestakallaskipan. Þannig að þetta var hugsað sem að reyna að fá þetta í gegn að það væri virkilega unnið í þessum. En nú búið að ákveða að vísa málum frá eða fella eða hvað eina. Ég vildi bara gera grein fyrir því að það hryggir mig. Af því að ég vildi fá fólkið af biskupsstofu til að koma og tala og hjálpa okkur sem umkomulaus í því að ákveða með hálfónýtar kirkjur og ýmislegt fleira. Hvað við getum gert og hvað við vinnum með sameiningu. Þá tekur til máls Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti, ég vil bara geta þess að þegar ég vísitera söfnuði landsins og sóknir, að þá þetta yfirleitt til umræðu á sóknarnefndafundunum eða fundunum sem ég á með sóknarnefndunum og prestunum, að orða það að sóknin geti sameinast og hvernig það gert. Það var á kirkjuþingi 2011 fyrir mína tíð samþykkt sameiningu sókn á kirkjuþingi og hvernig það færi fram og svona, og fyrsta sem ég nánast fekk í hendur þegar ég byrjaði þarna í byrjun júlí 2012 á biskupsstofu, það var bæklingur sem var nýkomin úr prentun sameiningu sókna, hvernig það færi fram og hvað þyrfti til. Þannig að sá bæklingur til og ég fer með þann bækling alltaf hreint þegar ég að fara að vísitera, þannig að sjálfsögðu eru allir starfsmenn biskupsstofu til þjónustu reiðubúnir í þessu máli sem öðrum. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og lagt til að þessi tillaga verði felld. Það er 28. mál á þingskjali 28. Þetta var síðari umræða og gengið til atkvæða að fella þessa tillögu. Þeir sem geta samþykkt það að fella tillöguna gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, ykkur á móti. Hún er samþykkt með einu atkvæði. Já, hvernig greiðið þið atkvæði? Einar er á móti. Já, þá er það tveir hérna á móti og aðrir samþykkja það að fella tillöguna. Þannig að tillagan er felld. Fyrir tekið 30. mál á þingskjali 81. Það er nefndarálit, það er síðar umræða við tillögu á starfsreglum með breyting á starfsreglum í kjör til kirkjuþings númer 1075 og 2017 með síðari breytingum flutt af meirihluta löggjafarnefndar. Framsögumaður er Stefán Magnússon og tekur hann út til máls. Forseti,
Já, ég flytt nefndarálit við tillögu að starfsreglum breyting á starfsreglum kjör til kirkjuþings og meirihluti löggjafarnefndar hefur fjallað málið og leggur til að það verði samþykkt. Bryndís Malla Elídóttir sat hjá við afgreiðslu málsins. Kannski hryggjast ekki í þessari tillögu svona okkur til upprifjunar að staðan fyrir að tala að biskup og vígðir á biskupsstofu njóti ekki kosningaréttar, þá er talað biskup og starfsmenn á biskupsstofu. Það er svona kannski hryggjast ekki í þessu en nokkur atriði reyndar í viðbót. Takk. Þá er 30. mál á þingskjali 82, það er síðar umræða, það er nefndarálit við tillögu af starfsreglum breyting á starfsreglum kjör til kirkjuþings nr. 1075 frá 2017 með síðari breytingu, flutt af minnihluta löggjafarnefndar, framsögumaður Arna Grétarsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flytt hér nefndarálit við tillögu að starfsreglum breyting á starfsreglum kjör til kirkjuþings nr. 1075 frá 2017 með síðari breytingu og flutt af minnihluta löggjafarnefndar. Minnihluti löggjafarnefndar hefur fjallað málið og leggur til að það fái ekki framgang. Bryndís Malla Elídóttir sat hjá við afgreiðslu málsins og við erum tvö sem að ritum undir þetta. Ég sem hér stend og Axel Árnason Njarðvík. Ég ætla ekki að hafa það langt. Ástæðan fyrir því að ég og við sjáum ekki fyrir okkur að þetta mál fái framgang er eiginlega prinsipp hugmynd lýðræði í kirkjunni. Prinsipp hugmynd það að við eigum að auka lýðræðið, fara í áttina þjóðkirkjukosningu, að við séum öll jöfn í kosningu og við séum öll bær til þess að bjóða okkur fram. Það er það lýðræði sem að ég myndi vilja sjá í kirkjunni minni og ég held að það er það sem að liggur að baki að andi þessa máls er í áttina því að þrengja þennan lýðræðislega rétt þjóðkirkjufólks og þekkist ekki að mér vitandi í nágrannalöndunum okkar. Takk. Þá hefur bæði meirihluti og minnihluti talað fyrir sínu máli. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, hér er dálítið prinsippmál að ræða og ég get hins vegar alveg tekið undir með síðasta ræðumenn að það beri að auka lýðræði í kirkjunni. Ég hefði viljað til dæmis að kirkjuþingskosningin væri bara samhliða sveitarstjórnarkosningum og hver einasti maður í þjóðkirkjunni fengi að kjósa. Það er mín skoðun. Ég hef sagt hann hér áður. En sko þessi tillaga, meðan að það kerfi sem við lýði hjá okkur, þar sem að er mjög þröngur hópur manns sem að kýs hér inn á kirkjuþingið. Mjög þröngur hópur manna og kvenna. Við erum með þessu að það var einhvern tímann voru sko vígðir teknir út úr á biskupsstofu. Ég man ekki hvernig það var, það er langt síðan. Nú svo er núna bara að tala starfsfólk biskupsstofu. Það sem að hugsun er þarna á bak við þetta er svo, fyrst og fremst, að það fólk sem vinnur þar á biskupsstofu sem er mjög nánir samstarfsmenn biskups Íslands. Og þau mál geta komið upp hér að það geta verið mál sem að kirkjuþingið þarf að taka afstöðu til og biskup Íslands sem yfirmaður
kirkjunar á sínum vettvangi. Það getur verið sko polarisering þarna á milli. Það hefur gerst. Og nægir að nefna bara síðast þegar við kusum samningir á milli ríkis og kirkju. Það ekki lengra síðan. Þá erum við að sitja fólk sem er náið samstarfsfólk biskupsins í vonda stöðu. Og það var nú bara þannig að einn sem er náinn samstarfsmaður biskupsins, hann tók bara það ráð að víkja sæti hér á þinginu. Og það er ekki gott að vera með þingið þannig að fólk þurfa að víkja sæti hér út af einhverju málum. Það er bara alveg afleitt afstaða, alveg afleitt. Og þetta er svona grunnurinn í þessu, að við viljum ekki setja fólk í þessa stöðu. Við viljum hafa bara hreinar línur með það og eins það að búa ekki til eitthvað sko, einhverjar umræður sem eru kannski engin grundvöllur fyrir. Þið vitið alveg sögun á hænunni sem gekk og hún var mist eina fjöður og var orðin fíðurlaus þegar sagan var búin að ganga bæinn. Við vitum alveg hvernig þetta er. Það er alltaf að koma upp einhverja sögur og annað slíkt og ofta er ekki fótu fyrir því sem sagt er. Við höfum að girða fyrir svoleiðis. Þetta er bara hrein og góð, við höfum að búa bara til hreinar og góða línur og eins og staðan er í dag og horfast í augu við það kerfi sem við erum með í dag og reyna að hafa það skamlaust. Og þess vegna teljum við það sem að stöndum að þessari tillögu að þetta er verið svona. Ég vona að fólk tjái sig nú þetta. Ég veit að það gæti verið skipta skoðanir þetta og það er ekkert óvarlegt við það. Ég ber fulla virðingu fyrir tillögu minnihluta og ég hef bara fullan skilning á þeirra tillögu. Ég er bara ekki sammálinni. Takk fyrir. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og síðar Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég veit ekki hvort allir eru með upprunalegt mál fyrir framan sig en þetta er allavega ekki rétt sem er hérna upp á skjánum. Sko. Það væri ágætt ef við hefðum kannski rétt mál fyrir framan okkur. Við erum að tala 30. mál. Það er 30. mál sem er til umræðu. Kjörki kirkjuþings. Það er ábyrgð kirkjuþings að tryggja hlutföll vígðra og óvígðra á þinginu þar sem hlutfall óvígðra er í meiri hluta eins og við þekkjum og það er mikilvægt að svo sé ávallt og hugsunin er auðvitað svo að óvígðir og vígðir vinni saman hér á þinginu og þegar þeir gera það með hagsmuni kirkjunar að leiðarljósi þá kemur eitthvað gott út úr því. Og við heyrðum bara hvað umræðan var skemmtileg hér áðan þegar við nánast í sömu setningu töluðum rekstraskilning og kirkjuskilning og þetta er eins og við viljum hafa þetta. En það er vissulega erfitt þegar að óvígður guðfræðingur er kosinn á kirkjuþing og fær síðan vígslu og það var töluvert umræða þetta mál síðastliðið haust fyrir bara ári síðan og ég hefði gjarnan viljað að við fyndum einhverja lausn sem útilokar ekki alla guðfræðingana. Að því við erum ekki bara að tala hérna biskupsstofu, heldur, já, eins og upprunalega málinu þá er líka guðfræðingar þarna undir, sko. Og við vorum með mitt og þinginu síðast veltaði fyrir okkur, hvenær er guðfræðingur, er það eftir BA-próf eða hvað? En einhverja lausn hefði ég vilja sjá að við gefum okkur tíma til að finna sem útilokar ekki alla guðfræðinga en tryggir þetta mikilvæga jafnvægi vil ég mér segja á þinginu milli vígðra og óvígðra og það er rökin fyrir því og ástæða þess að ég sé tjá í þessu máli. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Forseti, það mætti halda að þetta fjallaði hvert má kjósa til kirkjuþings. En þetta fjallar það hverjir meiga kjósa. Er ekki rétt?
Eins og Steindór talaði það, sko, þá talaði það hversu slæmt það væri að leikmenn eða aðrir kysu starfsmenn biskupsstofu, því það geti sett þá kjörnu í ankannalega stöðu gagnvart máli. En þetta mál, það snýst það hverjir mega kjósa til kirkjuþings. Og síðan þannig að 10 starfsmenn biskupsembættisins eða þá þjóðkirkjan biskupsstofu séu í þeirri stöðu að vera allir í sóknarnefndum, þá mega þeir ekki njóta kosningaréttar samkvæmt því sem meirihlutin vill leyfa eða banna. Það sem við erum að segja það að ekki þrengja kosningaréttin. Hins vegar eiga þau sem hafa kosningarétt sjálf að þrengja þannig að þau kjósa ekki þá sem vinna hjá Coke eða Pepsi eða hjá flugleiðum og alls ekki hjá biskupsstofu. Það þetta sem þetta snýst Að þeir sem kjósa, þeir ráða hvernig kjósa og þeir sem kusu skrifstofustjórann, þeir treystu honum til þess að fara með þetta umboð sem þau færðu honum. Hvar hann vinnur á ekki að skipta máli. Hvort hann sé kosin eða ekki. En það að hvort hann fá að kjósa á heldur þar með ekki að ráðast því hvort hann vinnur þar eða hér. Ég held að þetta snúist þetta. Takk. Orðið laust. Steindór Haraldsson hefur beðið orðið. Forseti, ég ætla nú ekki að endurtaka það sem ég sagði áðan en það stendur að ég tel þetta óheppilegt varðandi starfsfólk biskupsstofu mjög svo, en það er annað mál að ég gleymdi að ræða guðfræðingana. Og ég þakka Bryndísi Möllu fyrir að minnast á það. Við bara sjáum það hér á þinginu hvaða afleiðingar það hefur. Það vantar bara fólk á þingi út af því að guðfræðingarnir sem voru hér, þeir eru allir konur í presskap og þá bara vantar fólk á þingið. Það var ég hins vegar hægt að skoða það, hvort að guðfræðingar gætu haft kjörgengi prestamegin. Ég er alveg tilbúin að skoða það. Það er álitamál hvort að þeir eru leikmenn eða lærðir. Væntanlega fá þeir geta nú ekki orðið guðfræðingar nema að vera lærðir. En þetta er kannski útusnúningur, en þetta er bara vandamál hvað þetta varðar. Að guðfræðingarnir eru kosnir hérna inn og nú er svo komið að það vantar fólk á þingið út af því. Þeir eru allir orðnir prestar. Þetta er bara praktískt atriði. Takk fyrir. Ég ætla bara aðeins að fara yfir það sem hvort ég hef tekið eftir öllum. Það var Gísli Jónasson, það er Hildur Inga Rúnarsdóttir, Gísli Gunnarsson og Arna Gretarsdóttir og Hjalti Hugason. Og það er Berglind Hönnudóttir sem að biður orðið, hún er á Zoom og ég gef henni þá orðið núna. Hún er fólksins. Takk, mér langar bara að ræða þessa 3. grein guðfræðingana. Að mér finnst að við getum ekki verið að refsa fólki eða taka af því réttindi fyrir það að sækja sér nám. Ég kláraði til dæmis BA í guðfræði og það þarf að skilgreina það betur hvað það þýði að vera með guðfræðipróf. Því ég til dæmis, þó ég sé með þetta próf, hef engan áhuga á að sækja með vígslu eða starfa sem prestur, þó ég hef mikinn áhuga að vinna og starfa í kirkjunni minni og því finnst mér leiðilegt ef það á að skilgreina þetta svona að það að sækja sér háskólamenntun hamli þátttöku á kirkjuþingi. Takk. Til máls Gísli Jónasson. Þetta heyrist alla Reykjavík.
forseti. Ég hef ekki góða reynslu af því að taka þátt í umræðum þegar menn tala ýmist epli eða appelsínu eða jafnvel banana og telja sig vera að tala það sama. Og nú ég alveg ruglaður því ég átta mig ekki á því hvort við erum að tala epli eða appelsínu. Og þess vegna vil ég bara biðja að fá betri skýringu. Í textanum sem hér liggur fyrir hjá okkur í tillögunni klárlega talað kosningarétt til kirkjuþings. Kosningaréttur allt annað en kjörgengi. Í greinagerðinni hins vegar á köflum talað eins og að það sé verið að gera tillögu kjörgengi. Kjörgengi guðfræðinga og svo framvegis. En tillagan gengur ekkit út af það. Þannig að má ég ekki fá að vita hvort við erum að tala appelsínur eða epli hérna og við séum að tala sama hlutin. Mér þykir nefnilega gríðarlegu munur á því hvort að við viljum takmarka kjörgengi ákveðna aðila heldur hvort við ætlum að takmarka kosningarétt þeirra. Það bara alveg sikkur hluturinn. Vegna þess að það má nú segja að það sé lýðræðislegt að ákveðnir aðilar hafi kosningarétt til jafns við aðra, jafnvel þó að þeir stöðu sinna vegna sé ekki kjörgengir. Þannig að þarna verið að blanda saman regimentunum eins og stundum sagt í guðfræðin og ég bara bið það að fá skýring á því þetta mál alltaf þingtækt svona vegna þess að ég fór að lesa greinagerðina og þá klárlega á köflum verið að tala kjörgengi en tillagan fjallar ekkert það. Það Ragnhildur Benediktsdóttir segir að það sé í annar greininni þá það kjörgengið. En það hefði kannski þurft að skýra þetta betur. En til máls tekur ég ætti kannski bara að hleypa Steindóri Haraldsyni núna að gjör svo verið Steindór. Forseti, svona þess að fólk átti sig á þessu, þá hér breytingatillögu að ræða. Og í annarri grein vísað til 7. greinar starfsreglana kjör til kirkjuþings. Þar í 7. greininni stendur, ég skal lesa hana fyrir ykkur, kjör gengur til kirkjuþings a. Hver vígður maður sem á kosningarétt samkvæmt 3. grein. B. Hver leikmaður sem hefur hlotið skírninafni heilagar þrenningar skráður í þjóðkirkjuna og hefur náð 18 ára aldri. Hver sá sem fullnægir skilyrðum 1. málsgreinar skal hafa óflekka mannorð og svo framvegis. Enginn samkvæmt annarri málsgrein telst hafa óflekka mannorð sem hefur hlotið dóm fyrir refsivert brot, ef refsing óskilorðsbundið fangelsi og frá þeim degi sem dómur uppkveðinn og svo framvegis. Kjörgengisskilyrði skulu vera uppfyllt 1. apríl áður en kosning fer fram. Síðan aðeins meira kjörgengi og það má ekki rugla, það ekki verið að taka allar starfsreglurnar, það vísað í kjörgengi og fólk þarf að lesa starfsreglurnar kjörgengi til þess að sjá í hvað vísað. Þetta hefði kannski mátt koma betur fram í tillögunni en yfirleitt breytingatillögur settar svona fram. Til máls tekur Hildur Helga Rúnarsdóttir. Hildur Inga. Forseti, ég ætlaði bara að leiðrétta að það hafa orðið smá handvömm. Ég á ekki að vera á meirihluta álitinu heldur minnihluta álitinu. Af sömu ástæðu og Arna hefði prinsippatrið að taka ekki kosningarétt af fólki og mér finnst líka ekki við hæfi að þrengja kjörgengi
út af menntun. Það er fullt af guðfræðingum sem starfa hjá kirkjunni, í kirkjunni sem sjálfboðaliðar, sem hafa engan áhuga að taka vígslu. Og það að það hafi verið hér guðfræðingar sem að tóku sæti, hvar eru varamennirnir þeirra? Þeir eru líka guðfræðingar. Þeir eru líka guðfræðingar. En var bara einn varamaður í svona stórum kjördæmum. Eigum við að rifja það upp að það vantaði frambjóðendur í leikur, hópi leikra 7 af 9 kjördæmum. Kom ekki bara fólki sem hafði áhuga á að vera? Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson. Forseti, ég var nú í þessum töluðu orðum einmitt að reyna að átta mig á þessari tillögu með því að lesa starfsreglurnar sem eru í gildi kjör til kirkjuþings og hins vegar þessa tillögu, og það fer fyrir mér eins og nafna mínum að þetta er dálítið ruglingslegt, því að nú virðist við vera að tala aðallega kosningarétt og við þurfum að fara að grafa einhvers staðar annar staðar til að finna út að kjörgengi er líka til umræðu einhvern veginn í þessu. Ég held að þurfa að skýra þetta enn betur. Og varðandi það að taka kosning, hvort sem það er kosningaréttur eða kjörgengi af fólki sem hefur lært guðfræði í Háskóla Íslands, ég sé það ekki ganga upp. Og það kemur alveg skýrt fram í starfsreglunum hvað er vígður maður og hvað ekki. Þannig að eins og Steindór var að tala hér að bara að líta á guðfræðinga sem presta, það gengur bara ekki heldur. Þannig að einhvern veginn þá er þetta veifast fyrir mér. Ég skil þetta ekki alveg hvernig hvað er verið að tala um. Erum við að tala um kosningaréttin, erum við að tala um kjörgengi, erum við að tala um bæði. Þannig að þessi tillaga er svona dálítið óljós, svo ekki sem er að sagt. Flutningsmaður tillögunnar hefur í samráði við forseta beðið að þessu máli yrði frestað til morguns og þá gerum við það og tökum þetta upp og á með skýrari hætti. Hún hefur þá tækifæri til þess að laga máli þannig að þessu máli verði frestað til morguns. Og þeir sem eru á mælendaskrá halda mælendaskránni sinni og eru þá fyrstir til þess að tala á morgun eftir að framsögumaður hefur skýrt máli betur. En þá tökum við fyrir 31. mál á þingskjali 83 til síðari umræðu. Það er nefndarálit við tillögu á starfsreglum breytingu á starfsreglum val og veitingu prestsembætta númer 144 frá 2016 með síðari breytingum, flutt af meirihluta löggjafarnefndar og framsögumaður er Steindór R. Haraldsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum breytingu og starfsreglum val og veitingu prestsembætta með síðari breytingum fyrir hönd löggjafarnefndar eða meirihluta, réttara sagt meirihluta löggjafarnefndar. Meirihluta löggjafarnefndar eru fjallað málið. Málið fjallað breytingu á reglum prestkosningar. Leikmannaráð sendi eftirfarandi bókun málið. Leikmannaráð fjallaði 20. Hvað er hér að gerast? Ég hef þetta hérna fyrir frá mér, ég les þetta bara. Leikmannaráð fjallaði málið 28. október 2019 og fundi. Þetta getur ekki verið. Ragnhildur.
Já, ok. Já. Ok, þetta er allt rétt. Leikmannaráð fjallaði þann 28. október 2019 á fundi sínum tillögum breytingar og reglum um framsetningu beiðni almennar presskostningar. Niðurstöður eru þær. Leikmannaráð gerði ekki athugasemd við ofangreinda tillögu nema þá að ráðinu þótti of lítið að aðeins 5 atkvæðisbær sóknarbörn færu fram á presskostningar. Talað var sóknarbörn yrði að minnsta kosti að verða 12 manns. Þetta er bókun frá leikmannaráði sem kemur inn í. Ég las hana með. Meirihluti löggjafarnefndar leggur til að tillagan verði samþykkt. Ég voni þið hafið tillöguna hér fyrir framan ykkur. Hún er flutt af biskupi Íslands frá Agnesi Sigurðardóttur. Hún er 2 blaðsíður og ég sé ekki ástæðu til þess að lesa hana. Hún á að vera fyrir framan ykkur. En ef að einhver vill að ég fari nánar út í þetta, þá er það alveg sjálfsagt. Takk fyrir. Þá er nefndarálit frá minnihluta í löggjafarnefnd og það er 31. mál á þingskjali 72, það er síðar umræða og það er nefndarálit við tillögu af starfsreglum með breyting á starfsreglum með val og veitingu prestsembætta númer 144 frá 2016 með síðari breytingum, flutt af minnihluta í löggjafarnefnd og framsögumaður Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég flyt hér nefndaráliti tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum val og veitingu prestsembætta númer 114/2016 með síðari breytingum. Minnihluti löggjafarnefndar hefur fjallað málið. Málið fjallar breytingu á reglum presskostningar. Fyrir liggur að nýjar starfsreglur val og veitingu prestsembætta verða lagðar fyrir kirkjuþing 2020-2021 og ástæðulaust því að hreyfa nokkuð við því sem á að víkja. Minnihluti löggjafarnefndar leggur til að tillögunni sé hafnað. Skúli S. Ólafsson sat hjá við afgreiðslu málsins. Takk. Og undir þetta nefndarálit ritar Axel Árnason Njarðvík. Þannig hann er einn á þessu nefndaráliti. Orðið er gefið laust 31. mál. Þetta er síðar umræði. Einhver sem vil taka gjör svo vel. Hreiðar, Sóika. Forseti, þetta er bara smáatriði, svona var að æra óstöðugan. Ég satt hjá líka eins og Skúli, þannig að þetta er bara smáatriði. Orðið er laust ef ykkur vill tjá sig. Þá er það tillaga frá Axel Árnasyni Njarðvík að fella tillöguna á 31. mál að þingskjali 31. Hún gengur lengra að fella hana. Þannig að tillaga er að fella tillögu af starfsreglum með breytingu á starfsreglum með val og veitingu prestsembætta nr. 144 frá 2016 með síðari breytingum. Þessi tillaga var flutt af biskup Íslands, Agnesi M. Sigurðardóttur. Þeir sem vilja vísa tillögunni frá, gjör svo vel ekki að merki. Ég þarf að fá teljara. Þeir sem vilja vísa tillögunni frá, gjör svo vel gefa skýrt merki. 6, 2, 3, 4, 5, 6. Já. Hvernig greiða þau atkvæði? Þau eru 8 og þeir sem eru á móti því að fella þessa tillögu, gera svo vel að gefa merki. Já, sem vilja samþykkja tillöguna, gjör svo vel að gefa merki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er þið...
Já, ég held að við verðum aðeins, sko, það er tillagan er það að fella tillögu biskups sem var flutt í fyrra. Tillagan Axels gengur lengra að fella tillöguna, þannig hún er þá borinu fyrst. Og þeir sem samþykja það að fella tillögu 31. mál á þingskjali 31 gefi merki núna. Níu. Nei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Þeir sem er á móti því að fella tillöguna gjör svo vel að gefa merki. Þannig að tillagan fá að standa. Nei, það er þetta óljóst? Finnst ykkur að vera óljóst hvað það að greiða atkvæði? Nei. Einar Már og Þuríður, þau eru 2. Ég er forseti er líka að kjósa hérna. Það eru 9 og 11, þannig að tillagan það er þá felld. Ég held að við sjá hvað klukkan er. Er ekki tillagan að fella tillöguna felld? Jú. Nei, ég ætla að láta ykkur greiða atkvæði aftur. Tillagan hans Axels gengur út á það að fella tillögu sem biskup mælti fyrir í fyrra. Þeir sem vilja að sú tillaga fái ekki framgang gefi merki núna. Þeir sem vilja fella tillögu frá biskup gjör svo vel að rétta þá upp hönd. Hvað eru margir núna? Nú eru 10. Þá ber ég þeir sem að vilja fella tillögu Axels gefa núna merki. Þeir sem að vilja fella frávísunartillöguna gefi merki. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, það eru 9. Já. Þannig að það voru 11, 9, var það ekki? 10, 9. 10, 9, þannig að tillagan felld með einu atkvæði, þannig að hún nær ekki fram að ganga þessu sinni. Þá er klukkan að verða 6 og ég held að við látum bara staðar numið núna og við mætum hér á fundur, hefst hér klukkan 9 og það er kaffi á borðum hér klukkan 8:30 og ég segi þá þessum fundi frestað.